Cu ti si le kan caan a vun kal pah caah biahalnak lei ah kan vun lut ko hna lai. Hmasabik te ah vun hal ka duhmi cu nihnih chung nan kan cawnpiakmi ah pakhat in chim awk a ṭhat si ah khan cun chim si seh law cun nan sehhan a tlam bik minute pathum hrawng in tutan cawnpiaknak ah hin ah hi hi cu ICBC Khrihfabu nih hin an philh awk bak si lo tiah nan sia herhmi pakhat hnih chim ding nan ngeihmi a um a si si ahcun mah cucu tlawmpal veve in chimnak ka van i nawt hna lai i mah cucu nan vun chim pah ahcun vun tenh chih duhmi mipi lei zong in biahalnak a ummi cu tihin si. Pastor si ding i biachahnak nan rak tuah lio ah hin kan kaltak lai tiah nan timi thil a rak um maw? Cucu nihin ah hin zei bantuk khi dah an si chim awk ṭhami um maw? Cun Pathian rianṭuan ding in nan rak i ot ah hin hmailei nan i tinhmi nan saduhthah zeidah a rak si nihin ah hin cu nan saduhthah he pehtlai cun zei dirhmun dah nan si timi kha vun komh chih ko selaw a pakhatnak ah nan cawnpiaknak he pehtlai in le atu i biahalnak kha siseh law ka hin a bawipa sin ka vun thawk lai i mah cucun chan ṭha pa nih a vun zulh colh ve lai. Hello. Siseh ka lawm. Atutan kei cawnpiak nan ka fialmi hi Bible kan caah zumh a tlaknak le Bible hi kan cah thazaang kan cah nun cawmtu a sinak kong kha a si. Cute cu atutan ah hin ni hnih chung si khawh chung te kaa zuammi si. Bible cathiang hi a tlangpi cun zeimaw caan i special occasion i chang khi special occasion i kan eimi wedding cake bantuk birthday cake bantuk si lo in nifate kan ti le kan rawl bantuk in hmang usalaw hihi minung nun a sersiamtu dok a si a thiantertu si thluachuah a kan phorhtu zong si ti kha tutan ah hin devotion bantuk tein ka thok ka ka chim bantuk khan ka chimmi kha si ko. Bible biathiang cauk thiang mansung rothil keimah ca ti te kha tutan i kei ka cawnpiaknak ampi bik kaa tinhmi cu si ko ti kha hmasa bik a vun chim ka duh i ka duh bik cemmi cu ICBC Khrihfa member pakhat cio he Bible ca nan lucung te u chio law nan rianṭuannak a hmang u nifa te nan cawl nan cangnak an hruaitu hna Pathian bia te hmang ko u ti kha kei ka duhnak si ko. Pahnihnak ah Pathian rianṭuan ah hin kaa tim ti awk khi a rak ṭha lo. Pathian bia kan rak duh caah Pathian bia cawng ko si, Pathian bia hin kan nun phum ve ko si ti ceu khi Bible siang kan kai tiang ah hin kan rak i chah khawhmi a si. Zeicahtiah kan nih lio hrawnghrang ah hin Bible siang kai zong an rak um, cun pastor zong an rak tampi tikah kan chuak lai, pastor kan ṭuan lai ti kha mah tein i ruahchan ngam a si lo. Kan duhmi cu Pathian bia te cawng u si ti kha si ko i cu Pathian bia kan vun cawn hnu tu ahcun penglaram i kan vun kal tikah khan pastor lak ding an vun chah tikah khan kanmah zong kha pastor dirhmun i kan vung luhnak kha a si ko timi te kha tawi khawh chung tein an kan hal duhmi si si lo dik vun chim ta ka duhmi si. Peter te hna bantukin Paul te hna bantukin kan rian chuah tak pi khin a rak lutmi zong khi kan si lem lo. Tanghra kan awng, Pathian nih kan thinlung chung te khan a bia duhnak te kha a run hrin i Pathian bia kha kan cawng, kan cawn dih hnuah Khrihfabu hmang in Pathian a hun kan auh khi si ko ti te kha tawi khawh chung ten vun chim ka duh ka lawm. Tling ko rua ka ti. Tha tuk, tha tuk. Eh, si kei cu tutan kan cawn mi te ah khi van chim ka duhmi cu vai Chinmi ka ti ko lai kan buainak tete kan karlak i a ummi kan i dawt khawh lo ning kan buai ning tete ka zoh lengmang ve tikah khan keimah lungrawh an ka lungrawk rawk lengmang ve. Keimah khuaruah an khua ka rak ruat lengmang ve. Keimah tuak an ka rak tuak lengmang ve. Zia hihi kan si awk a si ṭung lo. Unau chuakhat kan si, Khrihfa kan si. Hiti ning hin cun kan si ding si ṭung lo ti hi ka lung ah a um lengmang i makhakha vai zei ruang dah si hnga aw? Hi hna pawl hi zei nih dah a ngaih hnga? Zeidah kan lakah hin thil um hnga timi te kha ka lung ah um lengmang mi si. Cucaah cun mah pawl hrimhrim kha kan buainak a ruang tete hi vai keimah hrimhrim nih hi cawn ka rak duh, study tuah ka rak duh. Makhakha keimah nih ka hmuh khawh tawk tein ka hon chuahpi khawh ve si si ahcun cu nih cun bawmtu te a si te hnga maw ti kha ka lung ah um i a hi hna pawl ruangah hin pei kan buainak a si ko hi kan tuanbia umtuning hi vai tuanbia umtuning kan ṭhannak ning te hna pawl vai hi pawl hi pei miphun boundary kan i tuahnak pakhat le pakhat karlak ah hin hi bantuk i thleidannak kan ngeihmi pawl hi hi ruang hin pei an si ko hi timi kha mah pawl kha ka hon hmuh ve tikah khan vai hi pawl hi Bible in zeitin in dah kan damter khawh lai Jesuh nih a kan cawnpiakmi in zeitin in dah vai kan damter khawh ṭhan lai timi kha mah kha kha ka lung ah um lengmang mi si. Tutan zong a von fun ka duh ko mi cu zei dah si ti si ahcun kan lak i a um lengmang mi thil tete hi amah Pathian bian damnak um ko Pathian bia kan kil ṭhan si si ahcun zeizong te hi atu kan ton cuahmah mi vialte zong hi a ṭha ṭhan ko lai ti kha vai tutan ah hin van langhter ka duhmi a si i rak rami vialte hna le online kan ngaimi zong langhter ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a lungput le Jesuh Khrih cawnpiak ning te khan kannih zong vai kan kir ṭhan kan ti ṭhan si ahcun a nuam taktakmi Pathian pennak timi hi kan Khrihfabu a second society ah hin hihi a ra dingmi si ko ca kan theihmi vialte kha kan lung tein e kei hi hi bantuk caan ah hin thleidannak ri a tuahtu ka si maw ti kha ruat bu tein zei paoh kan cawl kan cangh cio bia kan chim cio rian kan ṭuan cio si si ahcun Khrihfabu ah second society pi ah damnak a kan petu si ko lai ti kha ka ruah ai cu te cu ka sia herh ngai mi in von langhter ka duh ko. Zatlang cawlcanghnak nan tel lai, Khrihfabu cawlcanghnak nan tel lai, Chinmi kan cawlcanghnak nan tel lai. Khi tikah kei hi kan Khrihfabu kan society a damtertu maw ka si, a zawttertu maw ka si ti te kha van ruat pah lengmang ko si tiah sawm kan duh hna. Cucu tutan ka cawnpiaknak hi vai von fun ka duhmi khan ah tla. Cun Pathian rianṭuannak ah hin zeitin in dah Pathian rianṭuannak ah hin na hong lu timi ah hin khi keimah le keimah hmanh ka, ka hngal lo. Ziah zeitin dah hitin a hong si hnga timi hi ka lung a fiang kho bak lo. Zei ruang ah ti si ahcun tanghra kan awn ah hin kan nih cu vai 93 ah tanghra awmi kan si i college tek tu kha an an khar lengmang. A rak buai ram rak buai tuk lio si te khan khar lengmang si tikah khan siang kai awk zong rak um pah lo. Mah tikah zeidah kan tuah hnga ti awk hrim kha kan rak hngal lo. Mah tikah Hakha Bible sianginn an on tikah cun kan i thawh ko. Kan va thawh kan i kai lengmang ve ko i a ṭhat ve nak cu Pathian bia hi kan cawn ah hin kan duh chin kan duh chin kan duh chin. Kan cawng deuh hngalh kan duh deuh kan cawng deuh hngalh kan duh deuh cuti cun a kan lem a kan lem i vai sianginn kan di tik zong khoika ah kan ṭuan te lai ti zong hi kan rak hngal taktak lo. America hna pastor ṭuan nan ṭuan te lai ti sel kan rak kai tuk ve hnga nan ti kan rak hngal bak lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih hin kan hngalh lo bu zong hin a rianṭuan ah a rak kan thim ve ko rianṭuantu ah a kan thim ve ko timi hi makhak ka van vai ka van leh khawh tawk sehlaw kaltak bik ngaingai zong lo kaltak awk zong ah kan rak ngei rengreng lo mu. Siseh, ṭha tuk, ṭha tuk. Um, uh, vei khat chan ṭha pa kha vun hal lawlaw ko lai ti. Tutan na kan cawnpiaknak ah hin a biapi bik cun thleidannak ramri kan sermi lonh in khuaruah ning le uh, cuti cawlcangh ding kha na kan cawnpiak bikmi a si i mah cucu thleidannak ramri sernak he pehtlai in tahchunhnak zong in a vun chimmi ah a Laimi hi a peng a tlang ti bantuk le mah naihniam deuh i ṭanh ti bantuk ramri kan i serpiakmi kong kha na chim boundary mu. I biahalnak kan ti hnga maw US in kan chim a si ahcun kha a peng a tlang min zong in a khua min ti bantuk zong in Khrihfabu te hna kan um cucu kan sining bak si thu awk ṭha lo. Tikah biahalnak cu ai ti a pengtlang le a khua min te hna Khrihfabu nan sermi hi hrawk dih vei ah ramri ma tin ser ding a si lo tiah na kan ti duhnak maw a si maw maw asiloah a um ciami pei a si fom cu mah cu chung tu cun nan ramri kha a ser zia thiam u tiin maw si hnga maw mah zawn te cu na vun kan fianh khawh deuh sia khan kan i lawm ko hnga. Eh siseh vai a ṭha tuk hringhran si. Aw, a pakhatnak te cu mah bantuk i khi a peng bantuk a tlang bantuk Khrihfabu um le cawlcangh hi cu vai a ṭha bak lo. Sinain kan tuah cang caah khan zeiti ti awk khi a ṭha lo. Lungtlinpi khi si lo in mu. Pathian bia ning in kan zoh tikah cun hi cu a si awk si lo ti tu kha cu keimah ka stand te kha pakhatnak a van langhter ka duhmi si. Sihmanhseh atu cu a sining kha mah bantukin kan si cang caah a hong ummi cu kha chung khan vai luan chin lengmang in luan chin lengmang in luan chin lengmang in ti over chin lengmang in kal ding kha ka duh ti lo. Mah hihi a za cang ti tiang kha langhter ka duhmi si. Vai pil chin lengmang hlah usih, vai luan chin lengmang ti hlah usih timi te kha langhter ka duhmi cu si ko. Hihi a za cang. Hihi hnu hin vai a si kho chungin kha bantuk kan um cia cangmi tu khan kan lungthin in rak chuak tuah usih. Kan lungthin i chuak hna usih law kan rianṭuannak zong chuak usih law i tong ṭhan tuah hna usih. Vai pakhat nih anih hi cu ti bantukin ngeihmi closed system i kharnak phun kha si loin kan i ong hna lai ti kha chim ka duhmi si i luan chin lengmang ti tuah hlah usih. A za cang. I ong deuh tu a on tu i ong deuh tuah hna usih. Hmunkhat te ah kan ti khawhmi ah khan vai pakhat nih a ti khawhmi kha recognize i tuahpiak i conglawmh piak kha mah hihi kan damnak a si ko lai tiah ka ruah ka ruah ve mi kha a si i cucaah cun luan chin lengmang ti lo ding. Pathian bia kan kir ṭhan si si ah khan cun vai luan chin lengmang lo a si lengah khan kan van dam deuh lai i kan i hmuh ning zong kha fak chin lengmang ṭha lo chin lengmang i hmuh si loin ṭhatdeuhnak kan ṭhatnak kha kan i hmuh khawh deuh si sia kha cun cu nih cun tampi kan society pi kan Khrihfabu pi hi a damter lai ti hi ka zumhnak a si. Cu ruang cuti cu van langhter tak le van chim ka duhmi si ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk, kan i lawm. E kan peng kan tlang maw kanmah nih ri hi fek tuk in i ser si loin hiti a leng maw a kau deuh i kan i ton tikah kan thinlung innka i on le kanmah le kan sining cio te kan i ton kan ramri kan kauh deuh a biapitnak kong a si. Kan i lawm. A bawipa sinah ka vun hal ta ve lawlaw lai. Chan in vun i chang pah ko law. Na kan cawnpiakmi ah khan a hmasa bik i biahmaiṭhi na vun langhtermi Calvert theology kong na chim ah khan a ṭhat zong ṭha tuk i a tuanbia te hna zong khan na vun kan chimh pah i khakha khan a theology ah khan phunthum i a ṭhenmi chimmi bia, cun ṭialmi bia, cun phuanmi bia timi Pathian bia kong na chimmi ah khan a pathumnak i phuanmi bia na timi hi nihin ah Laimi cheukhat zumtu nih hin kan chim kan ceih pah lengmangmi Pathian bia phuan ka hmu, Pathian aw ka thei ti bantuk maw, cu bantuk i a ruatmi hna he khin kha phuanmi bia na timi kha thleidan awk ṭha lem loin khin na chim duhnak kha a ngaitu si zongah fawinak cun a ngaitu nih hin ah cucu vei ah biaphuan ka theih ka timi hi a bawipa nih Dr. William Khen Chup nih a kan chimmi khalbat bak nih pei chimmi si cu tiah a timi he khan zeiti maw i theih sualnak a um kho hnga maw ti te kha pakhatnak ah vun kan chim ta kho lo kan i lawm ko hnga. Sa ka lawm. A si hrimhrim lo ma kha phuanmi bia tiah a timi khalbat nih a chimmi cu Jesuh Khrih in Pathian nih a run phuanmi kha chim duhmi si. Jesuh incarnation, Jesuh minung cannak i a run phuanmi kha the revealed word a ti taktakmi cu si ti kha kan theih ding biapi rua te ka ruah. The priest word hmenh kha chimmi bia timi phuan chimmi bia thawngṭha in phung in chimmi bia ti hmenh kha cu the revealed word Jesuh Khrih in aa phuangmi Bible ca chung written word chung um ning te chim kha nih cun a chim duhmi si. Bible ca le Jesuh Khrih he aa hlat deuhmi cutin a ka chimh ti bantuk kha chim duhmi si lo. Reveal word a timi kha Jesuh Khrih in Pathian a run phuannak kong tu kha tam deuh chim duhmi si ti kha tawi khawh chung tein vun chim duhmi si. Ṭha tuk. Vun peh ta lawlaw ning law mah kha kha khan na vun cawnpiakmi zongah na vun chim tikah Bible kong na vun kan chim tikah Bible chungah hin Bawipa nih a ti, Pathian nih a ti timi Pathian chimmi Pathian phuanmi kan ti lai cu thong hnih leng a um tiah na vun kan cawnpiak i Mah cucu Bawipa nih a ti, Pathian nih a ti timi kan zoh tikah khin prophet pawl i an chimmi bia kha tam deuh pi a si. I mah cucu prophet pawl nih Bawipa nih a ti timi Pathian bia kha minung sinah an phuan tikah nihin ah hin kan miphun kong in chim ko usilaw kan miphun lakah prophet timi kan theih lengmang mi khi si. Cun keimah cu prophet ka si ti zong in aa timi le a Pathian biaphuan ka hmu ka thei aa timi khan um i an chimmi bia kha Bible chung i atu na ti bantukin Pathian nih a ti ti bantuk i chimmi pawl kha um tawn. An i dannak cun kha pawl ah khan nihin ah zumtu nih kan ralrin awk thil um maw um lo ti khi vun kan chim law law kan i lawm hnga. Siseh ka lawm. Vawlei cungah hin Khrihfabu phun tam nawn te kan um i nihin ah Pentecostal Khrihfabu deuh nih cun nihin ni tiang mah kha an pommi si ko i an palh palh lo ti kha ka chim duhmi si loin a bik in kannih tipil Khrihfabu cu Bible hi kan zumhnak kong ah zeizong te ah Bible hi kan nawl ngeitu bik si lai tiah kan ti i cun Biakam Thar chan an vun i pe i zumtu hmasa hna zong kha bantuk tete um tikah zei hi dah kan i tlaih awk cathiang a si lai tiah dot khat hnu dot khat in council an ṭhu an ṭhu i AD 397 ah Carthage khua ah mah hi kan cathiang siseh ti an timi kha an zumhnak hruaitu an rak hmanmi si caah pumpak tein Bawipa nih a ka chawnh i cuticun ka nun awk si cun ka um awk si tiah kanmah pumpak te le Pathian kan i pehtlaihnak si ah khan cun aho hmanh nih a si lo tiah kan ti kho hna lai lo tiah ka ruah. Zeicahtiah minu mipa pakhat a thinlung chung ah khan kan va lut kho kan hngal lo. Sihmanhsehlaw Khrihfabu ṭhithruainak a bu ṭhithruainak ah acu prophet nu nih cun ma cun a chim i cun kan um lai ti kha kannih nih kan i kalpi mi si ti lo caah kannih cu the sole authority of the Bible Bible khan kan nawl ngeitu bik ah kan chiah cang caah nihin ah cun kha bantuk cawnpiaknak phun kha kan Khrihfabu lak kan ṭhuaitu a si ti lo ti kha kan hngalh biapi ngai tiah ka ruah. Pentecostal Khrihfabu nih an pom ning aa dang deuh men lai, sinain kanmah men lai ti ko silaw kanmah kal ning ahcun kha kha kan kal ning a si ti kha kan i fian ngai a hau. Cucaah cun Khrihfabu zongah ralṭha tein ti a hau. Pumpak pakhat i thlarau nih a ka fial tiah zapi kan i pumhnak zongah pum thiam lo in thlarau nih pek a fial cu tian au si ahcun ṭhu kan ti ngam ding si ko. Mah kha kha Bible ca zong um ko. Thlarau a si pat Bawipa nih a ka fial tiah ti pakhan ṭih ding a si lo. Zeicahtiah khanak in ṭih deuh awk kan cah nawl ngeitu cu Cathiang kan ngeih cang caah ti kha tawi khawh chung ten vun chim ka duh. A ṭha tuk, ṭha tuk. Mah cucu zei he dah vun i pehtlaih tiah ti ahcun ka lung ah a hung chuak ngaimi cu Baptist nih kan zumhnak kan i tlaihtleng mi nizan zongah a kan chimhmi ah khan aa tel i a pakhatnak ah kan chiahmi cu Bible nawlngeihnak a sang bik ah chiami tiah kan timi kha si. I cucaah cun kan lakah hin kha bantuk thlarau hmuhsaknak maw Pathian aw theihnak maw ti bantuk kha a um kho ko nain a donghnak ah cun Bible nih hin zeidah a kan cawnpiak mi a si timi Bible i tlaih kha i Calvert theology na kan chimhmi hrimhrim zong kan a fiang ngai i kan i lawm. Fiang tein na vun kan chim caah kan i lawm. Siseh, vun be vun be. Siseh, tlawmpal te kei zong ka sia herhmi te van bet ka duhmi cu vai Bawipa nih a ka chimh timi kong ah hin Biakam Hlun ah khin cun a tam ngai taktak prophet pawl mu. Sinatin Biakam Thar chung kan van luh tikah khin Paul te hna khi Jesuh Khrih he an pum mi Jesuh Khrih bak nih a ka auhmi ka si. Jesuh Khrih bak nih a ka tonmi ka si ti bantuk si loin amah Jesuh Khrih bak nih a ka chimh, Thlarau bak nih a ka chimh ti bantuk khi Biakam Thar i writer pawl an hmang tuk ti lo. Van zo hna u law Paul te hna nih khin ca bak ko Timote te hna kha thlarau nih a ka chimh timi ngei lo Paul bak nih ko hei kuat cu hitin hitin rak cawl cang lai timi khi mu. Cucaah cun Biakam Hlun ahcun si a tam ngai pah ko prophet chan lio ah. Sihmanhsehlaw atu lamkaltu Biakam Thar lei hrawnghrang ah kha bantuk kha an tlawm chin pah an tlawm chin pah cu. Mah kha kha a si tikah vai van tuak chun ve ko law kanmah lila cio zong ah khan khi Pathian nih a ka chimh timi tete ah khan cun Bible chung i Biakam Thar chungah cun von char ding kha an tlawm chin thluahmah cang. Mah kha kha a kal ning dan tlawmpal te von von langhter ka duh i cuti a si kun ahcun timi kha khan nih khan question a a vong um hnga si. Pathian nih cun Pathian a si caah aho sin paoh bia cu chim khawh tak ko lai. Sihmanhsehlaw ka ti tawnmi cu kei cu pakhat khat a chim si ahcun anmah ca bak ah chimhmi hna si lai tiah ka ruah i Khrihfabu cun kan chim duh hlah u ka ti hna. Midang cu kan chim duh hlah u, nangmah caah Pathian nih an chimhmi si lai, nangmah caah a ṭha bik si lai. Midang ca tu cu na tonmi ka ton ve lo caah na harnak ka harnak si ve lo, na veinak a si ve lo ca khan ti. Midang ca tu cu si nangmah caah hin cun a si men ko lai. Cunan Khrihfabu ca midang ca pi tiang he te va aupi ding hi cu a si men lai lo ti kha kha bantuk khan ka vei tlawmpal te ka ruahnak kha ti van langhter ta ka duh ve mi si siseh ka lawm. Ṭha tuk. Atu i biahalnak le lehnak zong ah khan zapi sin i biahalnak kha kan vun onh te lai caah mu hal chap duhmi nan um a si zongah mah khakha nan lungten rak i chiah ko u law. Chan ṭha pa ka vun hal lo ko hmanh lai. Na kan cawnpiaknak ah hin ramri kong kha ramri lonh kan ti lai cu ti. Ramri fek tuk i i ser ve ah a ṭhat lonak le ramri kan lonh a herhnak pawl kha na chim na kan cawnpiak tikah a ngaitu dirhmun in khin vun ngaih tikah khin a sullam khi a phunphun in i lak khawh khan a si caah kan ti lai cu. Tahchunhnak ah nihin ah hin hal ciami zong ah khan a vun i tel pah men lai. Zeidah um kan ti si ahcun biaknak tampi an um. Khrihfa kan um, Muslim an um, Buddhist an um, Hindu an um. Ramri ser hlah u. Ramri ser a hau lo. Silole ramri ser hi a ṭha lem lo ti lei kap kha a vun hoih a si si ahcun chim tawnmi religious pluralism timi biaknak paohpaoh hi vancung khua an kai vancung kainak lam an si ko timi leikap a hoih sual kho maw timi nangmah lila nih ralrin pek awk a herh si ahcun ralrin pek le zei vial khi dah Khrihfami nih hin ramri ser le ser lo kong ah kan dirhmun a si awk si ti te khi vun kan fianh deuh kho law kan i lawm hnga. Eh, siseh ka lawm. Si mah kha kha biapi taktak mi a si. I a donghnak te zongah tu ni ah khan biafunnak ah ka van chimmi zei a si ti si ahcun kha bantuk i ri kan i sermi boundary kan i sermi te hi vei innka bantukin a si ding kha a biapi tiah ka chimmi te kha innka bantuk a si si ahcun innka timi cu a herh caan ah on khawhmi a si i a herh caan ah khar khawhmi a si. Vampang bantukin a si si ah khan cun zeitik hmanh ah khan vampang cu a herh caan zong aa ong kho ti lo. A herh caan zong aa khal zungzal. Mah ca cun kha bantuk ri kan i ngeihmi te boundary kan i ngeihmi te hi innka bantukin a herh caan ah on khawhmi, a herh caan ah khar khawhmi a si ding a biapitnak te kha mah kha kha biafunnak lei zong khan ti tlawmpal te ka van chim. I atutan ah hin na van ka halmi khan si Khrihfa nih kan i tlaihmi vai tahchunhnak ah Jesuh Khrih cu khamtu le ka Bawipa a si, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa khamtu a si ti bantuk pawl he khan pehtlai in cun zei kan ti lai compromise tuah khawh a si lo. Vai khi kha he pehtlai in khan a dang kha hoi kan hoi khumh dih kho lo. Cucaah cun a fawinak bing ka chim si sia khan cun Khrihfa nih Christianity nih kan i ngaihmi tete chungah khan mah kan ngaihmi tete ah khan khi a dang zong he an i khat ko ti tiang kha cu kha bantukin kan zumhnak pawl kha midang he an i khat ko ti bantukin compromise cu kan tuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw langhter ka duhmi cu a si ti si ahcun kha bantuk Khrihfa nih a ṭha deuh kan i ngaihmi a fawinak in kan chim ko lai, a ṭha deuh kan i ngaihmi kan ca sunglawi deuh kan i ngaihmi hna pawl kha kanmah sinah a um ruangah kanmah hi a sang deuhmi kan si, kanmah a thiang deuhmi kan si ti bantuk a cungah i chiah i a dang pawl kha a tangah chiah i a niam deuh i hmuhmi bantuk tu kha mah kha a ṭha lo, a kan duhpiakmi a si lo ti kha von chim ka duhmi si. I innka bantukin a si lai caah kan zumhnak he a biapi taktak a muru taktak a simi hna pawl kha pawl khan cun vei kan ri te kha close kan close ko lai. Sihmanhsehlaw hika ah cun ah kan zumhnak kong he zong aa pehtlai lem lomi pawl ngaingai tiah kan zumhnak he zeihmanh hnahnawhnak a kan pe lomi pawl zongah kan i khar pang lai ti cu vei kei tutan i ka chim duhmi si lo. Kan zumhnak a hrawktu ding a si lomi na pawl a ṭhih lomi pawl khan cun kan i open ko lai. Sihmanhsehlaw kan zumhnak hnahnawhnak kan pemi pawl tu ah khan cun kan close kan si ko lai, kan khar ve ko lai ti te kha van langhter ka duhmi si. Siseh, ṭha. Kan i lawm, kan i lawm tu cu vei ah mipi lei in kan ti lai cu ti a ngaitu lei biahalnak a rami kan vun hal hmanh lai. Nan pahnih in vei ah nan siaherhmi veve vun chim ah a ṭha rua tiah ka ruah. Biahalnak cu ti hin si. Pastor te nih hin nai ngei i politics lei kal hi Bible ningin a hmaan maw ti a si. I mah cucu vun chim hmasa phot u law a general question ngai si nain a si khawh tawk in vun chim hmasa u law mah hnu ahcun cu he van i pehtlai pah nawn rua tiah ruahmi biahalnak an vun ka kuatmi um i mah cucu kan vun peh ṭhan lai. Chan ṭha pa nih vun peh law seh. Pastor nih vei na zia nan tel pah ding maw si maw timi hi a ṭha ngaimi si. Politics timi nanganzi timi cu Aung San Suu Kyi nih a ti ning in cun eh, kan zapi he kan i pehtlai dih ti bak ko. A ruang zei si ti si ahcun na duh zong duh lo zongah na na rawl chuannak a ra lai ti ko kha mu. Si atu ah kan rampi rawk i kan rawl chuannak a ra cang ko cu a ngah lo kan luat kho bak lo. Cucaah cun nanganzi he aa pehtlai lomi cu kan ngah lo hrimhrim pastor pastor lo kan si zongah kan ram he aa pehtlaimi kan ram ṭhatnak ding caah hin cun vei kan i pehtlai bak ti kei cu vei ka ruahmi si kan i pehtlai hrimhrim mah bantuk nainganzi he aa pehtlai bakmi kan si amah belte cu step pahnih hong um laimi cu zeitin timi hau ahcun kan i dang men lai politician pawl kan si lo caah politician pawl nih i nangazi timi an i tel ning cu a lam a dang ve men lai i pastor pawl nih nainganzi timi kan i telnak a lam tu cu aa dang ve lai ti ka zumh. Hau timi ah kan i dang lai i sihmanhsehlaw kha politics ah khan cun kan i tel bak kan i pehtlai bak ti kha vei ka zumhmi ka zumh ning a si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Phit ve la vun vun let ve. A khat pa ko e. Zeitindah nainganzi timi khan a lungfian timi cungah khan aa hngat lai ti ka ruah. Politics timi cu Greek holh polis ti khi khuapi ti si kaw. Khuapi pakhat khuapi chung ummi minung vialte dawh te le dai te le nuam te umnak hnga ding rianṭuannak khi a rak sawhmi si caah kha bantuk thil ṭha a chuah khawhnak hnga ding caah humanity an ti i minung ca i dawtnak, ṭhatnak, remnak a chuahnak hnga ding politic i kan i tel lo ah ahodah a tel hnga? Midang nak an tak kan i tel deuh lai cu bantuk ahcun. Asinain mi va teinak ding atu i vawlei lei i party politic i cuhnak ahcun kan i tel awk a si lo nain vawlei ṭhatnak hnga ding i rianṭuannak ahcun midang nak hmanh aa tel deuh ding kan si ti kha how do you interpret politics zeitindah politic khan lungfian timi cungah khan um ko hnga atu American te hna bantuk Republican RADA ti bantuk ah khan si loin minung ca i ṭhatnak midang ca i luatnak midung ca zaangfahnak a chuahtertu rian paohpaoh ahcun midang nak hmanh kan i tel deuh awk si ti kha chim duhmi si ka lawm. Ṭha tuk tawi fiang in nan vun kan chim i kan i lawm. Ka lung ah hung chuak ngaimi pakhat cu Falam Bible sianginn kan rak kai lio ah hin kan sayapa pakhat nih a rak chimmi ah politics kan timi cu atu in a vun chimmi he khan a vun i pehtlai i minung pakhat chungah hin politics kan timi cun nun pawcawmnak ca economy kan timi social kan timi zeizong vialte hi minung pakhat kan cungah ahohmanh nih hrial khawh a si lo politics zong i nangmah na chungah hin cu vialte cu a um dihmi a si caah na duh zong duh lo zongah kha ram le miphun le khua ca i a herhnak zawn ah khan ṭuanvo na ngei ti kha politics i a sullam a hei langhtermi khi si. Amah belte cu makhan hnuah nangmah tu kha atu bantuk i party pakhat khat maw ti bantuk i na va kal tu ah khin na dirhmun kha a va dang hnga i pastor pakhat dirhmun in cu pastor sinak biaknak i minung sinak cu naa thimmi asilole cu chungah cun Pathian nih aan kawhmi na si caah mah cucu bu i party politics ti bantuk i luh kha cu zeiti hmanh in Bible zong nih a onh ding a si lo ti kha a onhmi si lo ti kha ka lung a hung chuakmi ka vun tenh ta ve lo law biahalnak kan vun peh ko rih lai. Vei ah kan caan hi kan ngei pah ko rua tiah ka ruah. A bawipa kha ka vun hal hmanh lai. Na kan cawnpiakmi ah Baibal kong in na vun kan cawnpiak i Baibal zumhtlak a sinak, rinh awk tlak a sinak, cun Baibal i a ṭhawnnak le Baibal nih minung zong a thlen hna i scientist zong mifim tampi zong a thlen hna timi pawl kan chim tikah lung ah a lut ngaingai. I nihin kan chan kan zoh ve tikah zeidah hung ve kan ti si ahcun secularization kan timi biaknak kha duhsah tein hnu chit i vawlei fimnak thiamnak a bik in kan mino hna sinah mu college an kai tikah biology an cawng, evolution theory an cawng tikah cu vawlei fimnak science nih cun a iap hna i duhsah tein Pathian a zum lomi asiloah zumhnak kha duhsah tein hnu ah hnu ah a chiah tami kan mino lak zong ah hin an um pah len cang. I mah cucu kan mino hna sinah cun atu ah hin cu Bible zumhtlak a sinak Pathian hi a um ko dakaw timi hi minute 3 chungah fiang lakin chimh ding ti khi siseh law zeitindah na chimh hna hnga? I mah cucu siseh law hika ah hin vun hal kha vun duh ca kan vun tenh ta lo lai aa tlaimi si maw? Aa tlaihmi si kan vun tenh ta lo lai maw? Ai tlaihmi si ma khan kan fale high school kaimi le Sunday school zeilo kong ah hin ko an nih cu caan thiam bak sign an cawng teihpan an cawn tikah khin rul umtu ning le nga umtu ning le zeilo vialte khi an cawn. Cu i Sunday school ah kan chimh tik hna ah Genesis account he te go mah cucu kan chimh tik hna an zum lo. Mah hlan ah hin dinosaur vawlei hi exist um ti bak kha rak si. Cucu kan fale Sunday school a cawm hi Bible an cawn ve lo Sunday school a chimmi hna hi Bible an cawn ve lo tikah a leh awk khi an har ngai. Zia cun high school a kaimi a fit bakmi nih cun mah kha an proof khawh cu zia cun science cawn tikah cucu zeitindah kan fa kan fanau le Sunday school siamah te kanmah cio lila nih khin mah kha zeitindah proof kan tuah piak khawh hna lai timi kha rak kan piak chi ahcun kan Khrihfabu i Sunday school a cawnpiakmi caah hin tampi ṭhathnemnak kan pek lai ti caah khin ka vun belh duhmi si tampi ka lawm. Atu nan vun halmi hi apologetic timi zumhnak dirkamhnak kong he mu secularization i apologetic timi subject a si i mino cawnpiaknak ah hin cun ka ruahnak nih a phak khawh tawk tlawmpal tete cu projector he powerpoint he cun atheist in Khrihfa aa cangmi hna pawl nih testimony an tuah ning mu atu nai kan chimmi Alistair McGrath te hna nih zeitindah biologist an rak si evolutionist an rak si nain Khrihfa zumhnak hi beyond reason mu ruah khawh ning le kal ning te hna kha kan vun chim atu bantuk caan ahcun a chimnak caan a si rua lo ka ti space zong nih a kan pe lo time zong nih a kan pek lo tikah khan kha pawl ca khan a si khawh si ah khan cun kha bantuk i reasoning lei i thlen kan duh hna khan cun caan lak deuh vak tein anmah bantuk te khan cawn ve khau atu chim bantuk annih cu tha tein pau puan he ningcang te system tein cawn ve ca kha ti khan a hau hnga ti ka ruah kha kha leh ka duhmi a si lem lo i atu i secularization chan ah hin master ka tuah le Oslo i master ka tuah le kan professor pa nih a rak kan chimhmi atu ah hin ka thinlung a um lengmang ka zoh lengmang tikah a hmaan bik ko rua ti ka ruahmi cu atu secularization chan ah hin Pathian zong zumh theng lo chan ah a her bikmi hi zeidah zeidah an si ti kha vun chimmi lakah ka duh ngaimi pahnih te cu diakonos model ti a ti i zumtu hna nih hin kan hawi le thlennak kha ding caah model kan si khawhnak kha ding caah a biapi bikmi cu kan nun in sal bantuk tein an cah rianṭuantu sinak kha biapi bik ko ee a ti. Action speak louder than word an ti bantuk. Nu le pa zong nih nan fale nan thlen khawhnak lam bik hna hi nan nun a si bik ko lai ti ka ruah. Bible an zumh khawhnak ding caan Bible te hna nan rel i nan relmi nan nunpi te hna ka si ko lai tiah ka ruah. Atu i ka chimmi nihin zongah tlawmpal ka chim chihmi Qureshi mu Muslim pa aa thlengmi te hna kha a hawipa nun nih dawk a dawh ko cu kha bantuk a si tikah hin witness model timi le diakonos model timi sal bantukin midang caah servant bantukin mi Khrih Jesuh i a nun le a lungput kha kan nun i kan ngaihsianmi khi dara maw tan laih bantukin mi a doktu bik a si ko. Kan thiamnak, kan hngalhnak, kan phisin khawhnak, kan smartnak nih khin a tuah kho theng lo. Jesuh lungput nunning kha a sal bantuk lungput, a dawtnak lungput kha tette bantukin maw kan nun i kan vun langhter nih khin dara maw atu i secularization chan ah hin aw a than bik hnga ti te kha kan leh khawh mi hna si ko selaw atu nan vun chim i ti ti bak khan tia vun ti awk ah khan cun 1 2 minute hrawng hrang vun chim ding awk khan har deuh ca ti kha kha very big subject ngai a si, apologetic a si. CBC USA mino hna nih hin US ka phak kum ah khan si rua ka ti, 2017 ah khan Mirang pa an rak sawm, apologetics a si ma kha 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 bantuk hna nih khan tlangpi in anmah zong biology le in biology professor pawl hang bia aa ruah kho ve mi pawl nih an chim ah khan khatiang kha fiang kho chinchin hnga ta. Sihmanhsehlaw khan hna nih an chim zong ah khan an i fian zong ah khan an nunpi hlei lo khan cun mah khan i fiannak nih khan a si lem lo nain nunnak bak Jesuh bantuk nun hi tan laih bantuk dawhnak tha ngei ko ti hi kei cu ka hmuh ning si i cucu witness model ka ti lai cu ti khate kha ka duh bik mi si. Ka lawm. Tha tuk. Kan i lawm, kan i lawm. Kan Khrihfabu ah hin tu hmai zarh chung khi tipil tipil peknak ngei ding kan si. Kan fale pawl tipil ing dingmi pahlei ruk pahlei sarih in si tutan he. I mah cu chungah cun tipil ing dingmi kan vun chim awk ṭha ko rua ka ruahmi na chimmi khan vun pehtlai ngai rua ka ruahmi cu a nupi he an i ṭhitumnak kum 15 a si. Buddhist a si i tipil in aa tim. I cawnpiaknak keimah he kan ngei tikah Jesuh Khrih na zum taktak maw, zeitindah na zumh ning a si? Cun a ṭhannak zong kha ka hal tikah Buddhist bak rak ṭhangmi si a pipu chan in. Tikah bia kan i ruah tikah a chim i thil sawhsawh te a lo nain atu witness model na timi khi a vun langhter a fianter ngai rua tiah ka ruahmi cu ka nupi nih hin Pathian kong a ka cawnpiak i amah a nun hrimhrim zong hi kum 15 chung kan i ṭhitumnak ka zoh tikah atu ah hin tipil in dingah kaa ready ko ti kha a ka chimh. I cucu nifate kan nunnak i zumtu nih aho cio kan si paoh ah kan zumhnak kha zeitluk in a va ngan kan ti maw, asilole chanṭha pa nih chim lengmangmi a pemh le pemh lo timi ah hin kan nunnak ah a langhmi kha zohchun awk tlak i midang nih an kan zoh i cu an kan hmuhnak ahcun Khrih mui a cuangmi nun kha a biapi ko rua ti khi ka lung a hung chuak ngai ve. Kan i lawm, kan i lawm. Biahalnak kan vun peh ta rih lawlaw ko lai i a bawipa kha vun hal ta lawlaw ka duh. Chanṭha pa zong nih a vun chap duh a si seh vun chap te seh law. I na kan cawnpiaknak ah biatlang kawmnak hi na vun hmanmi na vun langhtermi ah khan a dawh zong aa dawh ngaimi Bible minung si ve u sih timi sawmnak in na bia na vun donghter, biatlang kawm na tuah. Ima cucu Bible people tiah kan timi ahcun ralrinnak zong na vun kan pek ṭhanmi cu Bible kha kan i tlaih lai i kan zumh lai tiah Bible minung si dingah kan ti tikah hin bibliolatry timi Bible a biami kan si lo cu a herh fawn tiah na ti. Ima hika zawn ah hin vun ruah chih deuh ding kan ti hnga maw, vun i fian deuh ding ah khin na vun kan chap piak khawh ahcun Bible minung si duhnak nih hin Bible a biami tu hi a kan siter lila kho maw? I Bible a biami kan si lonak ding ah hin na chim zong na vun chim pah ko na khan fiang deuh in tuzan hika bia a ngaimi nih hin Bible a biami hi kan i hngalh lo karah kan si sual maw? Cun Bible a biami si loin Bible minung sinak ding caah hin tawi fiang tein na vun kan chimh ṭhan si ahcun cucu santlai men lai te ka ruah. Siseh ka lawm. Bible ca hi telescope bantuk a si awk a si i a Bible zohmi si loin Bible in thil a zohtu si ding ti zong kha kan hei chim i ti caan kan ngeihmi kha vun tlawm deuh caah khan fiang deuh lo zong um pah kho men i Bawi Jesuh Khrih zong bia an hal tikah hin nal prophet hna an chuak lai an ti tikah a lehmi hna cu an theipar in zoh hna u ti khi si. Baibal nih a hei kan tinhpiakmi cu Pathian cah nun, a ṭhami nun, aa dawhmi nun, dawtnak nun kha a si zungzal. Cucaah cun kha Baibal kan relmi kha a donghnak zong kan chim bantuk khan a Baibal bak kaa tlaih a ti i dawtnak a dawntu te hna a si sual lo ding biapitnak kong kha conclusion zong khan kan vun chimnak kha si i cucaah Baibal hi in the lens of love dawtnak mithman in kan rel ahcun a ṭha bik lai tiah ka ruah. Dawtnak mithman in Baibal kan rel si ahcun midang ca i fahnak a chuahtertu, midang man a ṭumtertu, midang remlonak a chuahtertu, midang thahnak zong a kan ngamhtertu cu a si lem lai lo ti khin ka ruah i cucaah Baibal kan rel tikah hin Baibal duh usih, Baibal rel usih law Pathian dawtnak kong a si bantukin dawtnak mithman i benh in Baibal ca hi rel usih law cu ahcun a ṭha bik hnga i Baibal a biami si loin Baibal minung Baibal cawnpiak duhmi ah a kalmi kan si hnga ti kha aa tuai tuk chin sual maw ka vun duhmi cu si. Ṭha fiang fiang tuk biafunnak na vun tuahmi zong si chan ṭha na vun chap duhmi hnga maw? Um lem lo vai makha cu i hika hin sernak tuanbia kong na chimmi te kha ti sernak tuanbia kong kha Genesis chung i sernak tuanbia kan chimh hna si ahcun atu lio kan fanau nih cun an cohlang kho bak lo na timi kha mah kha kha vai tlawmpal te van chim ta ka duh ve. Zeitindah a luan khi kum thong hnih leng a rau cangmi sernak kong te hna ṭialnak cauk nih khan Genesis ti kha bantuk kha atu bantuk i atu bantuk i 2024 hrawnghrang i sernak kong he pehtlai in khan khi science he kanmah Bible kha compare tuah in bai kanmah Bible in kanmah hmaan deuh tiah kan fale proof tuah khawhnak ding cu kan ti kho lai tiah ka zum lo. Kan ti kho ti bal lai lo. A ruang cu zei dah si ti sian Genesis chung i umtu dan khi zoh u law khi Pathian nih nikhatnak ah nihnihnak ah nithumnak ah nilinak ah ti bantuk i a ti ning pungsan khin vai kan fale khi kan ti hna cun vai it doesn't make sense an kan ti cang ko lai te ka zumh ko. Asinain kan ti khawhmi cu Bible kan ti tikah hin aa tinhmi ti Bible hi aa tinhmi Bible message, the message of the Bible, Bible i a message, Bible i goal, mah kha kha tu kha kei cu tam deuh in kan fianter hna hau rua tiah ka ruah i tahchunhnak Genesis i atu i sernak tuanbia kong ah khan pehtlai in hika hin Pathian cu sertu a si, creator a si timi hi dakaw hi Bible nih hin aa tinhmi si cu, a message cu makhat ko si cu tikhan a message le goal aa tinhmi tu kha kan fale kha ṭha tein chimh khawh tu kha, fianter khawh tu kha hi avai amah nih a hon chim ning te kha cu just an example, kanmah nih God is creator timi kan fian khawh nak hnga ding caah hiti te hin amah nih presentation a kan tuah piak ning si ti bantuk khan kan ti khawh sia khan cun, if they get the message, then I think they can accept it. Mah kha khan ngah lai te ka ruah. Cu lo i kanmah science by science nih khati an hmuhmi kanmah Bible chung bak i ummi in kanmah nih fiang dom proof kan tuah khawh lai ti cu kan ti kho ti lai tiah ka zum lo. Keimah ka zumhnak ti mu, kanmah tu nih khan message and purpose of the Bible and the message of the Bible kha bak tu kha ṭha tein ti khawh i fianter khawh i kha kha cu an cohlan khawh lai tiah ka zumh ko. Bible kan ti tikah kan nih cu science book a si lo, historical book zong a si lo. Historical point of view nan zoh si siah cun a tling lomi tampi ko lai, science point of view nan zoh si ahcun a tling lomi tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Bible cu religious book a si. Pathian kan biaknak hnga ding caah religious book a si. Pathian theihternak ding ca hi Bible cu Pathian a kan theihtertu vai cauk a si ti bantuk khin kha bantuk kan ti si ah khan cun vai khani khan tlawmpal cu a kan bawmh hnga maw tiah ka ri tiah ka ruah. Vai a hme atu bantuk tiang tiang i sernak te hna pawl i kan van proof lai ti khan cun a hal pah ko lai tiah ka ruah. A challenge kha a ngan tuk lai. Siseh, mah ti cu ka sia i ti. Ka siseh, kan i lawm. Ti si ahcun biahalnak le kan vun lan ko lai ti. Tunai kha pakhat biahalnak ka vun tuah lai ka ti. Pastor te politics i telnak kong ah khan cawnpiaknak cherhchan in khan an vun halmi um i nan pahnih zong vun i bawmh khawh si men lai. Chanṭha pa cawnpiaknak page number 22 kong ah a zawn ah khan Laimi nih hin biaknak Pathian timi min aa telmi paoh hi a ṭha dih ah kan ruah. Nain a ṭhat dih lonak Sri Lanka, Indonesia te hna biaknak in buainak a um ternak a si tiah an ti. Biahaltu nih mu. Hi context in kan Kawlram Lairam atu lio kan boruak zoh ah tulio hi revolution period ah kan um lio a si. Revolution hmual ngei taktak in phun hnih in tuah khawh a si. Violence le non-violence tiin. Kum zabu 21nak ah hin non-violence revolution a tuahmi minthang an um len. Martin Luther King Jr., Nelson Mandela ti bantuk Kawlram ahcun Aung San Suu Kyi. Tulio kan revolution ah hin non-violence si loin Khrihfabu nih violence revolution ah thuk ngai in indirect in supporter ah kan lut. Hihi page 22 cawnpiak ning in zoh ah zeitindah na hmuh ning a si? Chan ṭha pa sin i halmi si. A hmaan maw? A hmaan ahcun Bible reference in na kan chim kho lai maw? Silole a hmaan deuh lo, khiti deuh ti na ruahmi a um maw ti kha a si. A fiang maw? A fiang, a fiang. Si. Fian tuk ning ah hin a fiang taktak khi si. Siseh, ka lawm. I si biaknak lei khi religious fundamentalism timi mah bantuk i bai kan rak sungh ṭhanmi pawl kan lak ṭhan lai ti bantuk i khi va tukpi tiang fundamental pawl nih an kalpi ning pungsan tiang pi khi hika zawn ah khan ka langhter duhmi le ka chim duhmi si lo. Amah belte cu vai Kawlram chung i kan kal ning te he khan ka van tlawmpal te ka langhter lai i keimah ka conclusion lei te ka van kal te lai i tahchunhnak ah non-violence a ṭha lo bak si i Kawlram context kha zoh pengpeng a hau. Context kha zoh peng a hau i Kawlram ah khin non-violence in an kal bak. An rak kal i NLD phoih pawl ti Aung San Suu Kyi ti phoih pawl tu zong na van chim cu an kal an kal an kal i a wak bak lo ti cu a fiang cang. An hlawh a tling bak lo i atu cu an zapi an tlaih dih hna i a rawk cekcek. Cucaah cun vai vawlei a dang ram context in cun non-violence cu a wak men ko lai nain Kawlram context cun a wak lo tiah kei cu ka hmuh cang. A ngah ti bak lo tiah ka ruah. Mah ti cu non-violent a ngah ti lo. Kawlram context cun a ngah dawh si hrim ti lo timi kha langhter ka duhmi si. A nem a nemnak in rak ti ko. A nemnak in non-violence timi kha Lai holh in rak tuah. Oh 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 a nemnak in ti. A nemnak in cun ngah dawh a si ti lo. Ngah dawh a si ti lo tikah khan amah belte cu atu zong ah khin Laitlang i kan van cawlcangh ning dan ah khin khi self protection kanmah le kanmah kan i kilven lo ahcun ho nih dah an kan kilven leh hnga? Kilventu kan ngeih ti lo caah self protection in cun vai kanmah le kanmah cu kan i kilven bak kha a hau cang ti kha kei ka hmuh ning cu a si. Cucaah cun hika ah hin Khrihfabu nih directly or indirectly nan i tel kan i tel timi zong cu si. Zei ruangah kan ti si ahcun a nemnak kan a ngah ti lo timi a fiang. A pahnihnak ah self protection kan i tuah ding a hau fawn. Cucaah cun kanmah nih hin ruah dingmi cu means le end timi kha ṭhen hau cang ko. Cucaah cun the means nilan the means justify the end maw sila the end justify the mean mah kha kan i thim hau cang ko. Kan i tinhmi cu luat a si caah atu a lam mah khan zei bantuk lam dah kan hman lai ti tikah an nemnak lam cu a ngah lai tiah ka zum lo i vai kanmah protection i tuahnak self protection in vai kan kal hau ko lai ti khi ka ruah. Kha kha sihmanhsehlaw khika ah khin kanmah nih support kan tuahnak ding caah khan cucaah cucaah letnet cawknak ding caah bangia ti bantuk kha si loin kannih cu an herhmi te kha hi dothlennak ding caah kan nan herhmi te cu hi si hi ti a tawlreltu nih an tawlrel lai. Tawlrelnak kong ah khan kanmah nih khan cu cung cun tu bantuk meithal le bangia ti bantuk tu kha kan ti ti lai lo. Anmah nih ram ṭhatnak ding caan hman lai. Ti te kha. Tha kan i lawm ti hin ve ah kan kan caan hman ning tlawmpal te ka vun thlen ta lai. Hi ca te tu hi a tang i ṭhumi hi a donghnak lawng a caan pek ding cu a fair pah rua lo te ka ruat ṭhan. Cucaah cun hika lei hin pakhat hika lei hin pakhat hika i biahalnak a ṭial ciami nan um si kha ca hal ding si lai lo e. Mipi lei kha hika lei hin pakhat nih halnak nawl ka van in pek ta hna lai caan ka van in pek ta hna lai ka lei hin pakhat mah lawng cu si lai mu ka khen Chan Sui pa ka lei kha kut vun thliar cio hal duhmi nan um lo si cun pei lo a hnuah caan nan ngei te lai kha ka lei lawng si rih ko seh pakhat lawng Tawi fiang ten mu. Oh, tawi fiannak ten ka vun hal lai. I tunai kha thlarau bia phuan kong le phuan lo kong kha kan vun chim mi te kha ti. Maka kha kan i Baptist hi pa he fa he thlarau a zummi bak kan si timi kha kan i cawnpiaknak si. Thlarau kan zumh bak. I Thlarau nih biaphuan nih tu kan vun theih ding cun kan zum theng lo. Asinain Johan chungah Jesuh Khrih zei bia dah a chim ti cun asinain biatak phuangtu thlarau cu rat tikah biatak chungah cun aan luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra laimi a ra lai ding thil kong tu kha aan chimh hna lai. Thlarau nih aan chimh hna lai ti cu mu. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan aan chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Ka Pa ngeihmi vialte cu keimah ta an si ko. Cucaah cun Thlarau nih cun ka pekmi cu aa lak lai i nannih cu aan chimh hna lai tiah ka rak in chimh hna kha a si a ti. Jesuh nih a chim a si. Cucun Thiang Thlarau hi Jesuh nih kan sinah a chiah nanmah bawmtu ah a ti tik ahhin biaphuan zong um loin ma silole Thiang Thlarau lamhruainak um loin ma matipin ma kan um sawh le Thiang Thlarau cu kan chiah sawhsawh ko lai. Thiang Thlarau hi Jesuh nih a kan chiahmi hi keimah Thiang Thlarau bawmhnak cun keimah hmanh a let hi nan tuah khawh te lai tiah a timi hi tah zeidah a si kun Thiang Thlarau hi biaphuan a ngei lo ma kan cu a phuan lai ti phone mu Jesuh bia kha mu Siseh vun vun se a bawipa vun le awk tha ka ti fiang ko rua Thiang Thlarau bawmtu si tung biaphuan a ngaih tung lo ah timi Atu nai i kan vun halmi kha tlangpi cun prophet biachim mu Bawipa nih chim ti pawl kha si. Ah Bible ca te i i leh kha ṭha rua te ka ruah i Hebrew cakuat dal khat cang khatnak in kan rel si ahcun hlan ahcun Pathian nih kan pupa hna sin i bia a chim tikah prophet kha a rak hman hna i a cheuchum tete le phun dangdang in a chim ning cu a rak si. Sihmanhsehlaw atu kan chan chan hmanung bik a simi chan ahhin cun kan sinah a fapa in a bia cu a chim ti kha si i the reveal word kan ti lengmang mi Jesuh Khrih hin tling tein a phuan cang. A bia zong kan hmuh cang. Mah kha Jesuh Khrih bia kha kan chungah ka bia kha nan chungah hmun ahcun ti ve lengmang khi mu mitsur ruang bantuk kan i cheu sen. Nihin atu ka chim lengmang mi zong thlarau hruainak le Thiang Thlarau nih kan chia thleidannak chung hun kan bawmhmi lawng ti dawk a si ti tu khin kan nih cun kan i lakmi si. Mah hngal loin a kan tuah i kan khuaruahnak vialte human faculties ti ko si lo mu kan khuaruahnak minung lei kan tuak vialte kha khen a hlonh dih i vei ti kha si ti loin kan khuaruahnak chung Pathian bia in kan nunnak in khua kan hun ruahmi chung Pathian a kan phuannak kha Thiang Thlarau rianṭuannak lawng te an si. Thiang Thlarau rianṭuannak Khrihfabu zong kal kho lo, Thiang Thlarau bawmhnak lo nan sin zong ka ra ngam hnga lo. Khati tu khan rian a ṭuan ning si ti tu khan chim duhmi si. Hlan ah Pathian Thlarau nih cun a ka chimh, Pathian nih cutin a ti tiah prophet hna nih an rak chim ko ee a ti. Atu kan chan ah cun Jesuh Khrih ah khan a biapi bik cu kan i tah lengmang awk a si ti kha a bik in chim kan duhmi cu a si. Ka lawm. Fiang ko, fiang ko. Yes, ka pa ai van bet kho ve ma. Siseh, siseh. Eh eh eh. Siseh hika khin vai biahaltu nih a ṭha tuk in a bawipa nih a van leh cang i tlawmpal te van bet chih ka duh ve mi cu na na relmi ṭhek bak ah khan Jesuh Khrih nih keimah nih kaan cawnpiakmi hna fianter dingah bawmtu thlarau a ti lai. Cucaah cun kha thlarau nih fianter ding a kan bawmh dingmi cu Jesuh nih cawnpiak ciami si ti kha chim ka duhmi si. A dang khi kan ruahnak pi kha si lo. Jesuh bak nih a chim ciami kan fian lomi hna pawl, hmailei kan fian dingmi pawl a tampi ummi kha cu thlarau bawmhnak nih cun cu thlarau nih cun a fianter ding kha si. Kan nih Laimi nih khan cun si ti loin Jesuh Khrih nih a chimmi a cawnpiakmi fianternak ding ca bawmtu khin ruat ti lo ti. Kanmah kan ruahnak pipi a duhmi paoh a kan pek lai ti phun kan ruah cu. Hika zawn tein Trinity an kal ning dan te hi biapi tuk. Tahchunhnak ah Pathian Jesuh Khrih nih a pa duhnak bak kha a zoh peng. A pa duh ning khan a cawlcang i rian a ṭuan. Cu ve bantukin Thiang Thlarau timi zong hi Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi leng in a va cawlcang lenmi khi si lo. A duh paoh a ruahnak pi khin aa phuang hrihruakmi khi si lo. Jesuh Khrih nih a phuan ciami kha dakaw a kan fiantertu ding thlarau khi a si cu. Makhate kha von langhter ka duhmi a si i kannih nih kan hoi fian ning khi a dangdang pi kan khomh dihmi khi si lo. Jesuh Khrih nih a cawnpiak ciami fianter ding kha si timi te kha van von bet chih ve ka duh siseh. Seh kan i lawm kan i lawm. Um, kan i lawm kan vun kal cuahmah tu pariat le cheu si i caan kan ngei pah rih biahal ding ngeimi nan um zong ah a hika lei kha maw kha ka vun in pek ve lo hna lai kha ti si ahcun a fair lo sual lai. Min um lo caah keimah ka hun i cuh ve lai. Kan siate pahnih kha pakhat veve vun hal ka duh hna i a pakhatnak cu a bawipa sinah hal ka duh. Bible translation kong he pehtlai in a kan chimhmi chungah Bible hi nuhrin mah le nuhrin holh te lehmi hi a ṭha bik ko. Nunnak ah hmual a ngei bik sullam a ngei bik ti deuh khan in a kan chimh tiah ka ruah. I kannih Laimi hi an kan chimh tawn ning ah Chin miphun chungah in holh 50 leng um ti kha si kaw. Hi 50 leng a ummi nih hin kanmah le kan nuhrin holh kan dialect cio khan i ngaih dih usilaw mah cucu an ca a ṭha bik le hmual ngei bik kan ca ṭha bik si hnga maw? Miphun hmete kan si mitlawmte kan si tikah hin khanih khan ṭhencheunak leitu a chuahpi sual hnga maw? Cucaah atu i mah le nuhrin holh timi chungah khin zei vial khi dah kan i vaa hrawm khawh hnga ti zawn te kha vun hal ka duh. Cun pakhat cu chan ṭha pa sinah si lai i ri ṭhennak kongah khan cuarpar tan ti bantuk pawl na vun kan chim lio ah khan na vun chim chihmi cu tipil innak Bawipa zanriah hmannak te hna pawl zong nih hin ramri hi a ser ti lei bantuk deuh in a sullam a chuak sul hnga ma ti kha ka phang ngai. I kannih a hlein Protestant pawl nih cun tipil innak le Bawipa zanriah hmannak hi a sunglawi bikmi a thianghlim bikmi ah kan ruah mi si i sacrament timi a thianghlimmi Pathian velngeihnak hmuh khawh lomi kha kan hun langhternak kan hun hmanmi kha si kaw ri ngeihtertu cu chim loin kha chungah an rak luh khawh nakhnga Jesuh Khrih cu ka bawi le khamhtu a si tiin an an cohlan i tipil an in khawh nakhnga ca tu i mi a va sawmtu ding cu kan tuah hmanh cu vawlei ah midang caah tehte va khan leilei tu khi a va si tikah khaleuh deuh kha va si hnga lo ma cu cah cun na vun chimmi ah khan Bawipa zanriah hman le tipil in ti bantuk hna hi riser nak lei ah a cang sual khomi a si i cucaah cun i tipil in lo hna zong in maw Bawipa zanriah zong hi tipil in lomi zong nih hei hman khawh ding bantuk pumsan khin sullam a chuak sual hnga maw mah zawn te kha zeitindah na ruah timi te vun hal ka duh ko ka lawm. Kan i lawm kan i lawm ti si ahcun chan ṭha pa nih khan vun let colh ko seh law mah cun a bawipa nih vun peh seh. Siseh langhter ka duhmi cu tihin si Khrihfa atu i kan zumhnak tete le kan tuahmi tete zongah khin mah bantukin kan lakah khan kan tuahmi tete nih khin vei thleidannak tete le ri tete pei a kan serpiaktu tete an um ko ti kha langhter ka duh bia a si. Tahchunhnak ah tipil ing lomi nih Bawipa zanriah hman khawh a si lo ti bantuk khan tipil innak kha requirement pakhat bantuk khan vai vai tlang bantuk pakhat te bantuk khan a rak deal ve cangmi kha kha tipil in hlan paoh cu Bawipa zanriah hman khawh a si lo timi vai boundary te ri te rak um cangnak te kha langhter ka duhmi si. I langhter ka duhmi cu hika zawn te ah hin thin si. Kha hna pawl kha an hau lo ti lei kha ka chim duhmi si lo. Kanmah le kan zumhnak te he a rak i pehtlaimi a si caah khan mah kha kha kannih nih kan kalpi ve ko lai e kan kalpi ve ko lai. Sihmanhsehlaw hika zawn te a ummi cu atu Roman Catholic pawl cu an ngakchia tein tihin tipil an pek hna cu mu Methodist te hna pawl zong khana pawl cu an hme an ngakchia te bak khan Bawipa zanriah kha an pek colh ve hna. Cucaah cun kanmah nih kan tuah ning bantuk tein an lung a fim hnu ah tipil ingmi an si lo caah ti annih cu khi an ngakchia nen thin tin tuahmi an si caah an ei colh. Cucaah cun hika zawn te ah hin kan i dang ti bantukin dannak lungthin tu kha tlang tu kha sangpin tuah i kan karlak ah khan vai i theihthiamnak a um kho ti lomi phun tiang i kan close kan tuahmi kan i khammi kha chim duhmi si. Hika zawn tin aw annih nih an kal dan le an tuah dan cu hiti ten pei si hi kannih cu hitin kan kal ning si timi te kha kanmah i kan tuahmi kha fian ve anmah i an tuahmi kha fian ve i i cohlan piak ve ve mah cu cu recognize a tuah piak ve ve kanmah nih kan tuahmi tiang tiang kan kal tak dih lai ti kha chim duhmi si lo tiah von in let ning la ti. Lawm. Ka lawm. Bible kong ah hin cun ka pa Van Lian pa hna vun hal deuh la ṭha hnga. Cawnpiaknak kha aa tlaimi si caah ka vun leh ta ko lai i missionary pawl nih thawngṭha a thei lomi hna ram in kal tikah anmah holh in Bible ca leh dih colh awk a ṭha lo, holh aa khat lomi tete kha mu. Laimi zong an rak rat tikah Matu tiang in ti ko si law Hakha Bible ca te kha kan rak hrawm i Hakha hla te kan rak sa i khati khan Pathian kan biaknak ah thazaang kan la kho ngaingai cang ko i a cheukhat cu anmah holhnak hmanh in Hakha holh kha biaknak lei ahcun aa ziak kho deuh cangmi khi kan um ko hna. Cucaah kan chim duhmi cu thlarau thazaang kan laknak hnga ding caah kha kan hman lengmang ko cangmi nih tha kan pek ahcun leh a hau ti lo ti ka ruah. Sihmanhsehlaw kha Bible ca zapi nih kan hmanmi kha a lung bak a fiang kho ve lomi, a rel zong a thazaang a la kho ve bak lomi caah cun leh bak ding a si tiah ka ruah. Naingan zi si lo Bible leh cu. Chan Bible Society an mutu cu ka chim kha Bible for everyone ti si i mi vialte nih Bible kha fiang tein an theih khawhnak hnga an fian khawhnak ding ca ti si caah Bible leh hi kei cu a fiang lomi caah cun a herh ko hnga tiah ka ruah. Tahchunhnak ah keimah Haiphai ah pastor ka ṭuan i Haiphai le Hakha cu meng 20 le meng riat a rak hlat. Ka kal lio in Haiphai holh ka thiam bak lo. Anmah zong nih Hakha holh in thla an cam kho bak lo. Cu ahcun Dr. Bernard Luai Hre nih khan Bible a lehpiak hna ai kut ka ti ko kei cu. Lehpiak ding si. Haiphai holh te Bible ca an vun rel i a thlum tuk ve mi an holh te Bible ca a thawtnak an theih khawh si ahcun a ṭha tuk ko cu ta ti khin ka ruah. Chanthar pawl ca an herh lem ti lo ma kha kha. Mino pawl kha cu khuazakip ah an kal cang. Hakholh kha kanmah bantukin an thiam dih cang. Atu bantuk chan te hna ahcun a kan holh theng a si tiah va ti theng i va leh ding holh ṭanh ruang ah va leh ding kha si loin thazaang laknak kha ding caah kha a reltu nih zeitluk in dah thlarau thazaang an lak tinak cungah khan ruah i leh ding kha si hnga ti kha a tawi khawh chung in leh kan duhmi cu si ka lawm. A ṭha tuk kan i lawm. Bia a donghnak na vun chimmi nih kha fun ngai rua ka ti. Kan holh ṭanhnak caah si loin a Bible kha kan nuhrin holh i thazaang kan laknak caah a si ahcun a herhnak paoh ah leh ding timi si. A bawipa kha ka vun hal ta lawlaw lai ka hin biahalnak a um i minung pakhat nih biahalnak a halmi si pahlei sarih si. Zan khua kan dei lawlaw hna lai u. A dihlak hal awk kha a ṭha men lai lo i biahaltu zong nih khan a ruah zia vun kan thiam piak te law. Hika zawn ah pakhat vun hal duhmi cu online thawngṭha na chimnak ah kha an in chalh cang he. Holh theih lo cu holh theih a si na ti. Zeitindah holh theih lo cu holh theih cu a si khawh? Lamkaltu pahnih pali ah khan Greek biafang in a Heterius kha cu vun ko selaw a dang ti a hmang i cun lamkaltu pahnih paruk le pariat ah khan cun Greek biafang i dialectos tiah language a hman ṭung. Holh theih lo pakhat hmanh a um ṭung lo zei ruang ah dah holh theih lo na ti khawh? E holh theih lo kong kha a tlangpi cun si. Holh theih lo kha holh theih a si ko asilole holh theih lo kong ah khan a hal duhnak kha na vun fiang men ko lai tiah ka ruah. Holh theih lo cu Bible ca um ṭung lo ti deuh si rua ti donghnak kha. Oh. Okay. Si. Okay. Pakhatnak ah holh theih lo kong ah holh theih lo cu holh theih si tiah ka chimmi cu lamkaltu chung base khan a si. Lamkaltu chungah khan holh theih lo ti hmang lo mu. Lamkaltu sorry lamkaltu chung ka ti tikah lamkaltu dal hnihnak chung khai ka hin annih cu Thiang Thlarau in an khat i Thlarau nih chim khawhnak a pek hna bantuk cio khan holh dang in an holh. Cun Jerusalem khua chungah mi vawleicung khuazakip in a rami Judah mi an um lio te kha a si. Cu hna cu biaknak le aa zuam ngaingai pawl kha an si. Cu thawng cu an theih tikah mi tampi an i pum. A zummi hna an holh tikah khan midang aa pum vemi hna nih khan kanmah holh in an holh tiin an rak theih cio ah khan an khuaruah a har ngaingai. An lung a suk ngaingai hna. Hi ti bia a chimmi hna Galilee mi an si ko ṭung zeitindah kan i chuahpimi holh cio in kan dihlak kan theih kun kha. Hika lamkaltu dal hnihnak Pentecost ni an rak hmanmi hi cu holh theih lo i a muru cu holh i theih si ka tim cu hmaan ko lo maw? Si ko lo mai Bible ca ning te si ko. Khakha ka chim duhmi si. Pahnihnak i holh theih lo hi a Greek biafang ah um lo tiah timi hi fundamental Khrihfabu holh theih lo a pom lomi nih tam deuh cun chimmi si. ESV te hna, ESV Study Bible te hna, Evangelical Scholar tampi zong nih lamkaltu chung holh thei lo um, Korinth kuat chungah holh thei lo um, Thiang Thlarau laksawng kong um. Mah cucu holh theih lo a si lo, holh i theihmi te a Greek biafang a si ko an ti i direct translation cun a si men ko lai nain kha i chimmi kha cu i theih lomi holh bak si ko. A chimtu zong nih a thinlung lawng a hngalh i leh awk um lomi, a ngaitu zong nih an theih lo i leh a haumi, phundang ka chim si ahcun minung nih an hman belmi holh a si lomi holh a si ko ti tu cu Bible scholar tampi nih an pom i si caah kei cu holh theih lo hi um lo ti cu ka zum lo. Holh theih lo cu um ko. Asinain Laimi nih kan timi holh theih lo belte hi Bible nih a chimmi holh theih lo cu si kho men tiin ka ruah i cucaah Bible ca chungah holh theih lo um lo an timi kei cu a biafang ning te an ti ahcun a si men lai nain Bible ca holh theih lo holh khawhnak kha pek hna ti te hna hi vawleicung holh pakhat khat Mirang holh bantuk, Greek holh bantuk, Latin holh bantuk si lo, minung nih theih bel lo holh an rak holhmi si ko ti cu ka zumh. Ka lawm. A chap duh mim lai ma? Chan tha pa. Siseh tlawmpal te van chap a caan hi zeidah lo ngah pah kho ma? Eh, ti si ma ma vel si seh. Nangmah tu biahalnak ka van in tuah lai. Ka sia hau ngai ve cu. Biahalnak biahalnak ka van in tuah lai i mah cu ahcun ve ah caan pe se pe te te. Nangmah sin an in halmi si nan pahnih zong nih van i bawmh khawh ṭhiam si. Hi kan biahalnak cu fasting mu rawl ulh hi mi tam deuh nih Pathian lungtonnak ah a ruatmi kan karh chin lengmang. Hihi Pathian bia nih zeitindah a kan cawnpiak ning a si? Fiang te, rawl ulhnak kong Pathian lungtonnak caah kan ulh Bible nih a kan cawnpiak ning tah mah cucu maw si ti kha sisehlaw chan pa nih vun let law tu kong zong cu vun peh law cun chap awk herh si lo vun chap ve si law te. Eh eh si tuni zong ah khan vai rawl ulhnak kong tu cu ka van chim pah i ti vai zei kan ti lai Jesuh Khrih hrim nih a timi cu keimah ka um ti lo ahcun keimah ka um ti lo tikah an ul ve te ko lai ti ko kha mu a zultu pawl kha. Cucaah cun si fasting timi khi Pathian theihnak ding Pathian he an i nei tein umnak hnga ding caah thlacamnak hi mah hi Jesuh Khrih nih khi a dohmi si lo a duhmi si ko a zultu hrimhrim kha an tuah te lai a timi si ko i kan tuah cio dingmi cu a si ko tiah khin ka zumh. Amah belte bai hika zawn te ah hin Jesuh Khrih zuamcawh bantukin ti zuamcawh ti khi si lem lo Jesuh Khrih bantukin ni 40 bak e Jesuh Khrih zong a van lonh deuhmi ni 60 a bantukin kha bantuk timi pawl tu khi cu zeidah cang cang ti si ahcun khi khi tu khi cu kan over hoi deuh te ka ruah Kan over deuh hoi rua tiah ka ruah. A ruang cu Jesuh cu Pathian si cu kannih cu minung kan si. Amah bantuk cun kan ti kho bal lai lo cu. Kan ti khawh zat tete kha cu ti ve ah a ṭha ko. I tuni zong ka langhtermi belte ah khan pakhat aa telmi cu mah kan rawl kan ulh ruangah a dang kanmah hi a sang deuh i i chiahnak lungput kan ngeih dingmi tu kha cu Jesuh nih a duh bak lomi a si. Farasi pa cung bak ah ṭha tein chim cangmi si ko. Luke 17 chungah ti a duh bak lomi si. Cucaah cun Pathian he kan i pehtlaihnak ding caah kan herh ngaimi cu a si. Khan nih khan khi kanmah i self glory lei ah a kan kalpitu si hlah seh. A si ding a si lo. Mah cucun Jesuh Khrih nih 40 ti bantuk khan minung kan si ve caah kan nih cu kan ti khawh tiang te kha khate te khan kal ah khan a ṭha bikmi a si rua tim te kha mah te kha bai fasting kong he pehtlai in van leh ka duhmi si a bawipa zong van chap te lai i i holh theih lo kong ah khan lamkaltu chan nih an timi kha cu hika a bawipa nih ti bantukin holh dang in a timi kha mah kha kha pai ka zumh ngai ve. Zei ruangah ti siah cun Rome pennak hlan deuh ah hin Greek pennak a rak um lio hin Greek culture hi an rak hman tuk cang. Greek holh hi an rak hman tuk cang cu, Greek language hi. Anmah ve man hi Judah mi hmanh hi vai anmah ram mi a um lomi a dang i Hellenistic Jews an ti hna i vai Greek culture a hmangmi, Greek language a hmangmi, anmah Judah holh a thei ti lomi an rak tam tuk ve cu. Cu ruangah cun vai zei kan ti lai, Judah holh in rak rak ṭialmi an Bible bak kha dakaw vai Greek holh an rak leh i LXX an ti i Septuagint te an rak ti cu. Cucaah cun kha hrawnghrang ummi pawl kha Greek holh theimi an rak tampi men lai cu. Cucaah cun an sal an rak si cio nak ah common language pungsan in an rak theih tukmi holh hoi hna, Greek holh hoi hna an rak holh si ahcun a pawngkam ummi nih khan an lung rak fiang pah pah ko lai cu. Cucaah cun holh theih cu si lai nain zei language ti tikah common ngai in an rak hmanmi language hmanh kha a si hnga maw ti khi keimah ruan ka ruah tawn i cucu cu keimah i hypothesis sawh si mu. I a pahnihnak belte ah Korinth chung i a ummi holh theih lo timi cu um bak ko, um bak ko baka. Holh theih lo timi kha a um lo ti ngaingai hi cu a si lo, a um ko nain mah hihi a background ṭha tein kei zong study ka tuah ve tikah Korinth khi a hlan ah Paul a rak phak hlan ah hin Pathian tam tuk biami an si. Mah khi Pathian tam taktak a rak biami an rak si. Mah tikah khan Paul nih thawngṭha bia a va chim tikah khan zumtu ah Khrihfa a cangmi khan um len ve. Khakha an rak background ah khan Pathian dang an rak biak lio ah atu bantuk in holh thei loin brubra brura tiah holh kha an rak hmang cang an ti. Atu i kan timi bantuk te khi an rak hmang cang i Khrihfa an hong si hnu zong khan kha Khrihfa an si hlan i an rak hmanmi kha an rak luhpi ve ko ti si ko cu. An rak luhpi ve tikah Paul nih kha bantuk te khan kha hlan Khrihfa an si hlan ta te an rak luhpi ve mi kha Khrihfa an si hnu ah an hon ti tikah khan thlarau laksawng ah khin a ṭha ve ko te, a telh ve ko na zei ti kha a hme bik te ah a chiah khi. Cucaah cun Paul nih hin vai ah hi cu si deuh lo ti kha a vei ngaimi ani missionary thiam ngaimi si ve tikah a zoh a zoh hna tikah khan hei te very ko hna seh law vai thapek ding pungsan khin cu a ruat bak lo. Sihmanhsehlaw a hlan i an biaknak i an rak ratpi ve mi te si caah hin an thlau khawh ve lo kha si ko lai te ka ruah ko kei cu. Mu. Siseh. Siseh, kei ma ruahnak sawh si ve ko mu. Siseh mu. Kha kan i lawm. Tihin siseh, nu le pa hna a sunglawi tuk tu bantuk hi caan sunglawi taktak si. Kan sayate pahnih hiti kan hmaika an um i biahal duhmi zong nih atu bantuk biahalnak nan vun tuahmi pawl hi atu bantuk hi caan ṭha taktak si. Lungsau tein atu hi 8:48 si. Pakua kan vun lonh deuh sual a si si ahcun lungsau tein vai ah ṭhut khawh vun i zuam ti kha vun in nawl kan duh hna. A bawipa sinah ka vun hal lai i cun vai ah vun i bawmh khawh ṭhiam khan an si ko i caan tu kha vun kan zohpiak te ko law. Biahalnak hi a sau nawn i keimah tu nih ka vun rel lai. Bible kong a vun si caah nupi ṭhit rawl danghnak bianabia Jesuh nih a chimmi si. Matthai 22 11 ah an sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi pakhat a hmuh. A hme 12 siangpahrang nih cun ka kawi, zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan aih loin na luh zia tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Johan pathum pathum chungah ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu, a hmu kho, an hmu kho lo tiah a leh. I a hal duhmi cu Johan chungah cun Pathian pennak kha a hmuh hmanh hmuh khawh lo dingin a chim i Matthai chungah cun puai chungah puai puan aih loin zeitindah a va luh khawh zia a si. I hihi i fian lomi a si caah na vun kan fianh kho hnga maw ti a si. Okay. Uh, a question kha vung har deuh bantuk khin um i ka vun fian ning khan vun let ko ning lo mu. Uh, mah kha kha vancung pennak rawl danghnak i a cunglei a tanglei kan rel piak lengmang lai tiah Bible kha ka ti bantuk khan a cung a tang kan zoh tikah kha vancung pennak rawl danghnak sawmnak i a cohlang lotu a kal lomi kha Judah mi kong a chim duh deuhmi kha si. Judah mi hna nih an cohlan lo tikah Jentail mi hna nih tu sinah zeitin a vancung pennak kha phak ti kong kha a tlangpi in a chimmi si. Cucaah kaa dang hoi hna cun vancung pennak chung i um dingmi tu kha leng ah hlonh an si lai ti te hna kha um. Mah cu he si vancung pennak chung mi hna kha lak i leng hlonh si lai timi a si cian Judah mi hna nih kannih cu the people of the kingdom vancung pennak minung kan si ti an ti i Jesuh Khrih a rat i Messiah Pathian lungput le sining a phuan tikah an cohlan lonak hmanthlak kha a chim duhmi si. Cucaah cun kha cawnpiaknak nih a chim duhmi cu cun vancung rawl danghnak uniform ti ko si garment ti a hmanmi kha Siangpahrang innchungkhar nih hin siangpahrang chungkhar thuam an ngei ve. Duh paoh thil hruk khawh rak si ve lo. Hi a chim duh ngaingaimi cu Jesuh Khrih in aa thuammi a si lomi, Jesuh Khrih thiannak aa hrawmmi a si lomi hna nih vancung pennak chung an um kho lo tinak tu kha kha Bible caang nih a chim duhmi si ko ti tu kha a fian khawh chung vun chim ko si law Jesuh kan hun zumh tikah a zumtu kha Jesuh thiannak Jesuh phawhruk kan si i kha Jesuh zumhnak lon vancung pennak luh khawh si lo ti kha a cathiang nih a ṭhek nih a chim duhmi si. A cung deuh kha cu Judah mi hna na vancung pennak minung kan si ti an ruah nain anmah tu khai tin dah nihin ni tiang Judah mi hna cu Jesuh Khrih Messiah sinak cu an cohlan lo cu. Cucaah pennak leng ummi an sinak kong tu a chim duhmi si ko ti kha ka fian khawh ning vun chim duhmi si ka lawm. Siseh, a ṭha tuk kan i lawm. Vei lei ah subject a vun dang deuh a si a cung i kan chimmi ah khan a vun i pehtlai pah nain biahalnak a dang tein um caah mu. D le R kong kha chan ṭha pa nih kha vun chim pah lengmang e. Nan i fiang ngai rua D le R timi kha a chim ah khan merhzuam khin nan um hna i kei ka fiang lo zei dik si. E D le R kong ah hin ti pastor le hruaitu nih a dirhmun phehthuh a hauhnak a ruang na kan chim kho hnga maw? Mah dirhmun hmuhning chim cu a sual maw? Chan ṭha pa nih chim hmasa selaw bawmh herh sila a bawipa nih vun bawm ve te seh. Phehthuh a hauhnak cu nanmah kan in ṭih hna ruang si kho. Zei ruangah ti si ahcun hitin ka zumnak si kan ti ah khan dakaw eh ani cu ma cu si tiah vai ah outsider nih kan chiah colh lengmang cu. Cucaah cun phehthuh a hauhnak cu cu ruangah cun kan chim ngam lo kan chim duh lo a si tinak te kha von in let ko ning lo mu. A fawinak bing cun kan chim tikah khan phundang i hmuhnak anih cu ma cu si timi chung khan i chiah beh kan hman tikah khan vai a ṭha lem lo. Cu ruang cu kan chim lo nak si ko. Kei ka chim lo nak cu mu. Siseh chap na duh mi ma um lo te. Tisin biahalnak kan vun peh ta lo lo lai. Atu nai kha vancung pennak kong in na vun fianter i vancung pennak kong kha Jesuh Khrih he i pehtlaihnak kha na vun fianter i vancung pennak kong he pehtlai khan biahalnak pakhat a um i hihi Bible chungah thawngṭha chungah vancung pennak timi le Pathian pennak timi hi kan hmuh lengmang tikah an i khat maw asiloah an i dang maw an i dan ahcun an i dannak zei a si ti kha a Bawipa sinah vun hal duhmi si. Vancung pennak le Pathian pennak hi aa khatmi te an si ko tiah Bible thiam pawl nih an kan cawnpiakmi si. A tam deuh cu vancung pennak ti a hmangtu hi Matthai a si i Pathian pennak ti a hmangtu hi Luke le a dang deuh hi an si. Matthai hi Judah mi caṭialtu a si tikah William khin chumbik ti au cu minung hmanh nih khan a fak tuk ti khin kan ruah i Pathian min thiang Pathian ti kha a hrial deuh lengmang caah Pathian ti can ah khan vancung ti kha hman bia si i Pathian pennak le vancung pennak timi ṭha tein a Bible ca rel hmanh u. Mark i a ṭialmi le Matthai a ṭialmi khi an ṭial duhmi aa khat dih ko nain an hmanmi terminology aa dang. Zei ruang ah dah Matthai nih vancung a hman kan ti sian Pathian min a thiang tukmi chim lengmang kha a hrial caah a si. A khatmi si ko timi kha tawi khawh chung tein ka lawm. A fiang tuk rua ti cucu tawite si nain biahalnak ah kan vun lut ko rih lai. Hika ah hin chanṭha pa sinah biahalnak a ummi cu page 20 na cawnpiaknak ah miphun le biaknak aa dangmi kha cohlan le miphun pakhat le biaknak pakhat a sang deuh i thlir lo ah hihi kan vun hal ciami khan aa tlai rua te ka ruah i ka skip ko lai te hal ciami ah khan a vun i tlaimi si. Hika zawn i biahalnak cu Jesuh nih thinghmui pa a damter tikah zei ruangah dah mi sinah va chim hlah tiah a thlauh hnga? Pahnihnak, Baibal rel tikah khuazeika in dah ot ding a ṭhat bik hnga? Hi cu nanmah nih vun chim te ko. Genesis in ma ka thawk lai, zei in dah Biakam Thar in ma ka thawk lai ti si. A pakhatnak biahalnak kha thinghmui pa damternak kong mi va chim hna hlah timi kha zei ruang dah si? Va chim hna hlah a timi te kha vai khi catialtu an i dang cio i an hmuhmi ah khan mu pakhatnak te keimah nih ka duh tukmi te pakhat ah cun a si ti si ahcun chim hlah timi khi an chim khun. Mah tikah khan chim hlah ti kha a va chim mi dakaw Jesuh hmanh kha khuachung lut kho ti lo Jesuh kok kha a va pianh dih cu. Cucaah cun writer i a thluak si ka ti kei cu a ṭha tukmi vai tactic a hman khawhmi rhetoric vai rhetoric skill a ṭhat tuk ruangah si ti khan ka van in lehdawhmi si i va chim hlah timi kha ṭha tuk a chim hlah timi kha a va chim chin ti kha Jesuh kong vialte kha an theih dihnak si vai writer i a rhetoric skills ko lai te ka ruah mu. Si. Ca writer rhetoric a timi kha vun nan vun fian deuh lo sual ah catialtu nih hin a hman hrimhrim mi biafang kan ti lai cu e cucu catialtu nih catial thiamnak i a langhtermi aa dawhnak pakhat khi a si ti kha si. A bawipa sin ka vun hal lai i Korin kuat khat a ngan 13 a hme pahra chung i a ummi a tlingmi timi biafang te kha zeidah a sawh duhmi a si ti. First Corinthians 13 pahra. Te. A vun halmi kha ka vun rel ko lai. A cheu chum lawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun a loh phung a si ko ti kha a si i Jesuh Khrih he kan va i ton taktak tik i zeizong vialte a va tlin te tik khi a chim duhmi si. Cu tikah cun kan hngalhnak zong a va tling ve te lai i amah Johan cakuat pakhatnak dal thum caang khat caang hnih caang thum an amah Khrih bantuk bak kan va si te lai a timi tlinnak khi a si ti kha tawi khawh chung tein fiang ko hnga lo maw? Siseh, a fiang rua ka ti. Ka vun peh lawlaw lai te a bawipa kha ma cu Jeremiah 46 hlei sarih ah hin Egypt ram siangpahrang Faro cu thawnglawng lian caan tlolh ṭung ti min kha pe u ti a um. Siangpahrang ahodah a ti hnawh? Biahalnak mu. Zei sualnak a tuah ruangah dah hitin a ti? A cungah zei dantatnak dah a tlunter? Jeremiah 46 a hme 17. A hme 17. 17. Bible a vun rel lio ah khan kan chan ṭha pa nih vun leh ding i vun i timhtuah chung awkah Rom a ngan 12 a hme pahnih ah hin do not conform to this world hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u tiah Bible nih a timi le na kan cawnpiakmi hi aa ralkah mi a lo aa ralkah maw timi biahalnak a si. Vei ah chan ṭha pa kha na vun i manh si vun kal hmasa ko law. Eh, siseh. Kha Bible rel kha vun. Si. Hi vawlei kal ning in kal ti hlah u, kal lengmang ti hlah u tiah a timi te kha Paul nih vai khi a chim duhmi zei a si ti si ahcun hi vawlei kal ning in a ti tikah khin sualnak sualnak i a ṭhawnnak kha sualnak ṭhawnnak nih an tei hna a si si ahcun thihnak lam lei ah nan kal lai ti kha a thin a phanmi a si i hika cun du vei hi vawlei kal ning in a timi te khi sualnak kha biapi deuh in a chim duhmi si. Cucaah cun a tanglei van peh deuh ah khan cun ummi zei a si ti si ahcun Pathian nih tu kha nan lungthin ah Pathian tu nih khan hmunhma la seh law cu Pathian ruahning khan thil nan ruah si ahcun Pathian duhnak kha nan thei kho lai i hi vawlei kalning nih lam an hruaimi hna sualnak lam chung kalnak khan nan luat lai, khamh nan si lai, khalei khan nan rawk lai lo, nan tlau lai lo ti kha a chim duhmi a si i hi vawlei kalning kal ti hlah u tiah a timi ah khan vei sualnak nih hin Pathian he a kan hlatter, a kan ṭhanter, a kan ṭhenter mu. Mah khakha ralrinnak a kan peknak hika zawn te cun a si tiah van in let ning law tuni ka chimmi tete zong ah khan si vawlei nih cun ṭhennak pungsan pakhat ah thleidannak a timi zong khan hi ning hin kal hlah u, Pathian duhmi si lo ti zong khan van pehtonh lehlam ah khan ṭha deuh hnga khi aa ral ka an si lo in mu. Siseh, siseh. Ha? Eh, siseh, ka vun hmuh ko. E, mah kha a tlangpi cun Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar le Egypt siangpahrang i tuk lainak kong kha Jeremiah sin i a chimmi a si. Judah siangpahrang nih hin Egypt bochan ngai in a rak um. Profet nih a chimmi cu Pathian tu i bochan ko ti kha a si. Asinain Babylon a ṭih ruangah khan miphun dang siangpahrang kha aa bochan i cu siangpahrang aa bochanmi cu Egypt siangpahrang Hobra a si an ti i cu Hobra siangpahrang hi min lawng lian naa bochan men lai i bochan a tlak lo hi ti kha chim duhmi si ko ti kha tlangpi cun van chim ka duhmi si. Ka lawm, a fiang ko hnga lo maw? Ṭha tuk, tawi fiang te si te tuan biam tu ning khan a bawipa biahalnak kha ka vun peh ko lai te cun chap awk a ṭhami cu chan ṭha pa zong vun chap te lai i Biathlam a ngan 11 a hme 14 chungah hin thil ṭihnung pahnihnak cu a dih cang. Sihmanhsehlaw zohhmanh, thil ṭihnung pathumnak a ra zau lai. Hihi zeidah a chim duhnak a si? Biathlam cauk hna cu dekdak ti vun ti awk ahcun har cu har pai ti. Muko voi sarih tumnak kong kha biathlam cauk ahcun um. Muko voi khatnak, voi hnihnak, voi thumnak, voi linak, voi nganak ah khan harnak nganpi vawlei ah a rak tlung i cucu a bik in khaubok kha thlah i vawlei a harnak peknak kong kha a rak chim. Cun muko paruknak tum a si tikah khan vancung in vancungmi a thur vancungmi ti ko ning mu makha pawl kha thlak a si i vawlei mi cheu thum cheu khat thahnak kong kha a chim i a pathumnak a tang rih tiah a timi hi Bible scholar pawl zong nih a har pah an ti. Cun study vun tuah deuh tam nawn ti khi vun rel tak ve hau hnga tiah ka ruah. Thlam cu direct an hi cu siangpahrang a sawh cu bantuk a sawh tinak in a tam bik nih an chimmi cu kha muko pasarihnak a vun tum tikah cun Messiah ratnak kha a si i biathlam hleiruknak i biathlam hleiruknak ah khan harnak kha a vung tlung ṭhan. Kha hlan ah khan si ti loin biathlam hleiruknak ah cun zeidah a vung um ṭhan kan ti siah cun cun biakinn khan aw thangpi pakhat vancung vancungmi pasarih hna cu va kal u law Pathian thinhunnak kan to pasarih kha vawlei ah thle tuah u tiah a ti thawng kha ka thei tiah a ti i Pathian thinhunnak kan to vawlei ah kan to timi hi kan fiang ko hnga lo maw? Upa lawng te kan si ko ti. Pathian thinhunnak um kan topi kha vawlei ah hin tisa bantuk vun toih si tiah a timi hi cucu a si men lai ti kha a vun chim i si. A tang ah hin vancungmi pakhat cu kal i a kan to cu vawlei ah khan a bungh. Sahrang hmelchunhnak a ngeimi hna le a milem a biami hna kha ṭih a nung ngaingaimi le a fak ngaingaimi hmachian i tlunh hna ti si i kha hlan harnak a rak tlungmi kha cu zumtu hna cung a rak tlung i a voi sarihnak muko tum hnu i a tlungmi kha cu kha zumtu hna fahnak a petu hna sahrang le minung hna sin i Pathian thinhunnak kan to toihmi kha chim dawh bik a si tiah ka ruah i ka palh sual zong le Bawipa nih ka ngaithiam sen bang ka ngaithiam ca tiah biathlam cu hmelchunhnak sahrang in chim i si tikah phutphet tiah vun ti colh awk ah khan a har deuh ca cu si dawh bik a si ti kha tlangpin vun chim ka duhmi si ka lawm. Ni lawm kan i lawm. Biahalnak a vun dih pah cuahmah i pakua cu tling cang nain vei ah biahalnak a vun dih in hin vei ah zapi lei in khan biahal a duhmi seherhmi kan um si ahcun caan tlawmpal kan vun on lai i ka hin pakhat cu chanṭha pa sinah biahalnak a si i zumtu le zumlotu cu hmunkhat i umṭi le hawikom i ser cu a si kho hnga maw? Saya, nangmah nih cun umṭi le hawikom i ser cu na kan cawnpiak ko nain Baibal nih cun a kan fial rua lo ka ti ti. I Baibal cherhchan a lakmi cu Korin kuat hnih a ngan panga a hme 14 in 18 Efesa 4 17 in 24. Tu vei kha tu zan le a donghnak te biahalnak kha si cang rua ka ti. Kan phit cangmi kha si ma? A si ma? Tu pa nih halmi kha si rua ka ti. Si si ahcun kan vun skip lai cu. Kan vun phit cang. Ti sin kan vun skip lai mu. Hikan pakhat cu Chinmi kan lung kan i rual lo hi theih dih a si. Kan lung kan i rualnak dingah nangmah na ruahmi tampi chungin pathum in kan chim tuah ti si pathum. Vai makha cu pathum lawng hmanh si lo nihin i ka chimmi vialte kha an si dih cang. Pathum cu a tlawm deuh lehlam. Pakhatnak ah khi atu i pengtlang lungput kan ngeihmi te kha mah kha te kha van remh deuh cu kan hau ko rua tiah ka ruahmi pakhatnak ah van fianter ka duhmi si. Mah cun a pahnihnak ah zeidah si ti si ahcun pakhat le pakhat i cohlan kha si ko. Pakhat le pakhat kan i cohlan a hau timi te kha mah kha a pahnihnak. A pathumnak cu si ti si ahcun kan tuah khawhmi cio kha zei kan ti lai aa bawmmi kan si timi lungput tein khan vai kal kha cu pathum te cu pathum an ti caah van ti ko ning law a chimmi vialte kha aa tel dih ko. Kan i lawm kan i lawm. Atu biahalnak hi nan pahnih amat hmasa paohpaoh nih vun leh khawh si te. Biahalnak hi pahnih in a vun i pe i Khrihfa a si lomi ngakchia sualnak zong a thei rih lomi khi khamhnak an co lai maw ti si pakhatnak. Khamhnak a fiang ko nain tipil a ing rih lomi khi khamh an co lai maw ti a si. Mah cucu he pehtlai in hika zawn ah hin tipil innak he aa pehtlaimi si caah ka vun hal ta lo lai. Tipil a ing cangmi nih ka rak piangthar lo tiin tipilnak in ṭhan hi a poi maw? Asiloah na ing cang a poi lo nan ti lai dah? Ti si. Amat hmasa mi nih vun kan lehpiak tu. Ngakchia vei kha ngakchia Khrihfa a si lomi ngakchia sualnak zong a thei rih lomi khi khamhnak a co lai maw ti si. Mah kong cu Bible nih a chimmi a um lo hi ka hngal bak ve lo. A ruang cu i chim sualnak si. Si Bible ah kha bantuk Khrihfa a si lomi ngakchia pawl hi vancung ah an kai lai, hell an tla lai timi zong kha specific ting khi ka zawn ah a um timi um lo ca khan ti. Mah kha cu ka let kho lo. Bai ka a palh tu ka palh chin lam lai. Na bawipa hna nih a let thiam ding. Eh siseh, ma cun siseh mu. Tipil innak kong tu ah khan te khamhnak a fiang ko nain tipil a ing rih lomi khi khamh an co lai maw timi le tipil a ing cang nain ah ka rak in lio ah ka piang thar lo vei ah ani crusade rat lio ah khan an vun ka forh luk lak ka ing ko in ṭhan ka duh timi khan nan pek phung si ti maw timi biahalnak si a bawipa nih vun chim sa selaw chap awk herh sile chan ṭha pa Atu nai ngakchia vancung kainak kong ah khan if the Bible is silent please be silent tiah an ti tawn i chan ṭha pa chim bantuk khan ah hi bak kha bak hi ti kha chim awk a har i Bible ca hin explicitly in hitihin tiah chimmi um implies bantuk hin a hi sawh ko ti bantuk te chimmi khi um ve i ngakchia cu ka sinah ratter hna u hi bantuk hna caan pei vancung pennak cu si ti bantuk te um tikah hin a tlangpi cun an zumh caah an ṭhat caah Pathian vel ngeihnak chungah kha ngakchia tete cu an i tel ko ti hi kan zumhnak deuh a si ko tiah keimah nih cun ka ruah i chan ṭha pa vun chim bantuk khan cu ruangah cun kan i hnemh khawhnak zong a si. Pathian velngeihnak chung an lut ko lai ti khi Bible nih fiang tein a chim lo nain kan ruah ah khin a ṭha bik ko rua, Bible he zong aa kalh tuk rua lo ti khin pakhatnak vun chim ka duhmi kha si. Tipil innak cu nolh lengmang ding cu si cu a si lo i khatlei kap in pastor zong kha kan rak palh ve kho men. Malaysia khin cawnpiaknak kan rak tuah i ramlak ah minung palhei ruk hrawnghrang tipil kan ing lai ti an ra bia ka hal hna, pahnih cu ka khirh hna i tipil innak cu vancung kainak si lo i cucaah cun inn lengmang a haumi ah kei cu ka ruat lo. Amah belte cun a kum a tling cang tiah ngakchia kha tipil pekter ding a si lo. Ṭha tein Jesuh Khrih kong cawnpiak ding a si, biahalnak ngaih hmasa ding a si. Tipil innak kong an fian hnu ah kan pekmi hna kha cu a hnu ah pek ṭhan ding si ti lo tiah ka ruah. Mah belte cu zurit pa hna tipil king ti hmangmi hna an rak um cu ah lai le khan cun kha atu hi kan khua pastor pa a chuak i atu lio caan inn lo sian si kho ti lo hi ti i zudinnak zong ah khin dok an rak au i ka inn cu ti bantuk te hna timi hna khin um cu tu cu Bible ning a si ve lo caah khan kan hngal ve lo nain repeat lengmang ding tu cu a si deuh rua lo ti khai ka han vun chim ka duhmi si. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Biahalnak nan halmi seherh te nan halmi zong khai kan a um pah. A cheu kha cu a van i thuanhmi zong an um i kan nan hal duh nain hika zawn ah kan vun hal dih lomi zong kha a um kho i cuti a um sual a si ahcun a ruah zia nan vun kan thiam dingah kan in sawm hna. Cun nan halmi ah hin vei ah mah te i Bible vun rel bak i a fiangmi ti bantuk khi a um pahmi an um i nan biahalnak lila kha Bible vun rel awk a ṭhatmi zawn tete ah Bible vun rel i a phi hmuh colh ding tete an um pah timi kha hika zawn ah hin vun chim ka duh. 9 le minute 10 a si i hika ah hin zapi hi biahalnak caan kan vun in pek hna lo caah zeipaoh si hmanh ah seherhmi kan um a si ahcun minung pahnih veve in mu, pahnih veve in selai ka lai hin pahnih a pathum nan si cang ti si ahcun kha ti si ahcun ti hin siseh hika ah hin atu nai te vai kha khi khamnak a fiang in tipil ing lomi ing man lomi kha an timi mikhun te um kha question te a um, a um. Na vun na vun vai ta duh ma? Avan avai a bawipa nih a chimmi kha a cover chih ko ma? Khamh aa fiang nain tipil a ing lomi khamhnak an co lai maw ti kha si. Oh, ma kha kha. Kha. Te kha vai siaherh a si sual ah khamhnak kan timi cu zei kan ti lai, khamhnak hi a theory pungsan nak hin khamhnak salvation by grace through faith ti si. Khamhnak cu a vel thawng in kan Bawipa Pathian nih a kan pekmi si i zumhnak in kan comi si i tipilnak hrimhrim kha kha kan cun vai aa va telmi si lo. Khamhnak kan timi cu a vel thawng in Pathian nih a kan khamh i zumhnak in kan comi si. Tipil innak in timi khin cun va peh chin lengmang ning khi a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah khamhnak a comi hna nih Pathian nih ka sualnak a ka thianter cang tiah hmelchunhnak caah an tuahmi kha khatu a sinak kha khamhnak i requirement pakhat khat i awn hau mi phun pungsan cun va ruah ding si hnga lo ti kha tawi te man let ning le ti. Ṭha tuk, ṭha tuk. Atu kha kut thliar men an vun um pah ai ti. Zei paoh si man ah caan kan vun pe lai. Vai khei ka han biahalnak pakhat te vai vun hal lo ahcun a fair lo ngai ding bantuk ah ka ruah i vun kan ruat thiam ta u law ti hin si. USA ah hin Pathian rianṭuantu pastor Khrihfa upa hna ah nu hi an i tel hrimhrim ko tiah na kan fianh kho hnga maw, na ruat maw ti si. Nu he aa pehtlai deuh in biahalnak si caah khan nu lei hoih i biahalnak kha a um set lo caah vun nganh tak ding kha vai ah ka sia a rem deuh lo i nan pahnih pakhat chingchang nih vun kan let ta lo zangfah ten. Laimi Khrihfabu lakah maw chim duhmi sing hnga maw ti kha um lai i um tuk e. Nu ordination Khrihfa upa ordination a pemi Khrihfabu zong tampi an um ko. Baptist a si lomi ah mu. Cun Khrihfa upa an um maw? Kanmah Khrihfabu zong ah um bak ta. Nu Khrihfa upa bak kan thim i a fit ning hmanh hi khuaruahhar si. Cucu ka leh a za ko lo maw? An halmi ning te cun Mirang lak zong ah an um ko timi kha vun chim ka duh ka lawm. Seh. Ti si ahcun khika lei kha hodah thlir hmasa bik kha aw ka kha seh law ti tawi fiang tein si lai maw kan caan a vun kal pa ca dang zong an vun hal duh lio cio lai ca. Ok ku chentra pa kha nihin na kan cawnpiakmi nuhmei nu kong kha mah kha vun hal kan duh vun fianter kha kan duh. Mah kha keimah ka ruah ning kha si ve i ka thluak ting lo i ka thluak hi a umnak ah um lo i ka kut ah um i ka ngaithiam u. Veilo nuhmei nu nih a pekmi chaw kha kawpi bantuk in thla kan cam. Thawhlawm ah khin a Bible ca zong kan zoh lo. Makka pahlein hi 41 44 a um. Mah khan kan nu le nih thawhlawm ca thlacam cu kan nu le deuh nih an cam i nuhmei ning lawng te khan ni ta chun mah kha Bible ca an rel ma rel lo ti ka thei lo. Nuhmei nu nih piarhra pahnih kha pek cu mu a ngeih chun te. Mah kha a pek i kanmah a foinak in kan chat chairman khi a dawr te hna pek seh law mah khi thluachuah mu ding si cu aw. Nuhmei nu nih a ngeih chun bi piarhra pahnih te kha a pekmi kha thawhlawm thla an cammi mah kha an i tahchunh peng. Mah tikah khin kan thawhlawm hi Pathian nih a cohlan lai ma cohlan lai lo khi ka ruat tawn. Keimah te khin keimah zong khi kaa ruat i mah khi kaa tahchunh ngam lo. Cheuhra cheukhat tu khi cu Bawipa ṭuan khawl hawk khawhnak na ka pek i ti khin ka cam. Na thawhlawm tu ahcun nuhmei nu he kaa tahchunh ngam lo. Mah kha khi zeitin dah nan ruah? Kan thlacammi khi kanmah nakin Pathian cu a kan sertu si a kan cohlan lai ma thluachuah kan pek lai ma a lekza kan pek lai ma nuhmei nu he kan i tahchun peng kan ngeimi le tam ngai mah kha kha zeitindah kan cam peng i kan tha lawng ba lai ma a kan le lai ma ti kha vun hal hal duh mi kha vun fiang le ok siseh Mah kha cu vai nangmah na chimmi kha kaa hrawm. Siseh na chimmi bak kha kaa hrawm. Ṭha tuk kha ti si ahcun tihin siseh biahalnak kha kut thliar mi nan um caah ti minung pathum in voikhat in vun hal u law ka lei kha a thliar hmasa mi nan tam caah pahnih nih vun chim u law ka lei kha chan sui nu nih khan vun hal seh ti pathum nih khan vun chim hmasa u law mah cun an vun in leh hna lai mah ti cun pathum in kan kal ṭhan te lai. Ku cung cung pa ma cu cun anu bawipa le veipa kha si. Oh. Caan nan ka pek caah kai lawm. Kei cu ka van hal duhmi cu scientific fimthiamnak le vawlei Bible Bible chung i Genesis a ngan pariat chung i Jonah oh Jonah ka ti cu atu i Noah Noah tilian a tlunnak kha vawleicung pumpi kha ti nih cun a phum taktak maw? A phum taktak si ahcun zei ruangah dah olive cu vawlei tlang sang bik ah a um ṭung lo olive thingkung cu le a phum thlu lo hmanh ah Middle East hrawng khi va phum selaw olive kung nakin a sang deuhmi tum kung hna a um le ai vai fu kho ko hnga vei vate cu le cu tikah scientific lei in van zoh tikah cun khi a hmaan lo. Cu tikah makha zeitindah Bible hi ai palh maw palh lo timi kha kan hal ka duh. Siseh pakhat anu mawi pa dih khan ku cung cung pa kha si lai. Mah di cun eh si hlah anu bawi pa dih khan ka lei kha chan sui nu kha siseh mah di cun ku cung cung pa kha a voi hnihnak ah na dir hmasa te lai. Kan siate pahnih kha tutan ah kan i lawm tuk ti kha hmasa bik chim ka van duh. I Ezekiel a ngan 36 a hme 27 26 hrawng si rua ka ti khi ah khin Thiang Thlarau kha nan chung ka khum lai i cu Thiang Thlarau thawng cun ka nawlbia ka phung le lam zulh in kan nunter hna nan nung lai a ti tikah keimah ka ruahning ah cun zumtu nih hin minung nih hin Thiang Thlarau kan tinco hnu ah hin Jesuh Khrih nih a rak chimmi bia pawl kha a a zei kan ti lai kan i fiang kho kan hngalh khawh rua tiah ka ruah. I asinain hika hin kan sia aa bawipa nih khan a van chimmi kha Bible kha rel bak ko u habit kan habit a si tiang kha rel ko u ti kha a van kan ti tikah hin ka pehal duhnak a biapi bikmi cu Thiang Thlarau lo hin Pathian bia hi minung sinak kan i fiang kho maw? Thlarau rianṭuannak um lo hin kan i fiang kho maw? Cun Thiang Thlarau rianṭuannak um ṭung lo in kan rel peng ahcun zum lotu he kan relnak he khan ai dannak um maw? Zum lotu hna Pathian bia an relnak cu aa nangmah lila nih khan aa zei kan ti lai a santlai lo bantuk khan aa na chim caah khan khakha ka van duhmi a si. Cun hika hin Jesuh nih a chimmi bia kha a tlinter ti a si tikah thlarau thilpek kong hi teh Jesuh nih a rak chim bal maw? Thlarau thilpek te hna Paul nih a rak chim tikah hin hi kong ah hin teh Thlarau le a thilpek le a rianṭuannak hi teh zei bantuk ah khin dah a lang timi kha chim ka van duhmi si. Cun chanṭha pa sin chim ka van duh ṭhanmi cu ah ka question kha khi tuan deuh he khan a van i lo deng ma. Jesuh cu misual mi hna he an i kom ti na van ti a ṭha tuk kha ka duh a ṭha tuk mi si tiin ka ruah i. Asinain Paul nih khin atu i Second Korin Korin kuat hnihnak a ngan paruk a hme 17 ah khin come out from among them come out ti cun Efesa ma si cu set apart te hna kan van si tikah khin zum lotu he khan zeitindah zumtu hna hi separation kha zumtu hna separation kha zeitindah kan kalpi awk a si ti kha ah biahal ka van duhmi hna a si. A sau deuh suam aw. Kan i lawm, kan i lawm. Ka pakhat kha vun si seh law mu cucun bialehnak kan vun kal ta lai mu. Um, hi zeilo kha si First Timothy chapter 2 verse 15 kha si lai te. I um, mah kha အဲ့ဒီအရှိကိုကကောဟွန်ကချင်ကောလာအဲ့ဒီအရှိကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါသူက instruction on worship နဲ့ပတ်သက်ပြီးသူပြောတာလေနော်ဆိုတဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီမှာ15မှာကျတော့ तू ကဘာပြောလဲဆိုတော့မိန်းမတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးပြောတဲ့ခါမှာ Sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai လို့အမချင်တကခန် literally မောလကဟောင်းငါ literally စီအခန်ကျွန်း fa ngei kho lo mi ca cun kham kham cu fa ngei le ngei lo zong ah khan a sign fawn lo cu mu tunai sian chim bantuk khan zumh kha si ko e zeirong ah dah mah te hi ka tuak lengmang e zeirong ah a tel khat kha Siseh hodah kal hmasa lai pathum kha biahalnak kha si chan ṭha pa vun kal hmasa law a di a pathum kha na leh lo zong ah te Keimah zawn tete si ko se mu cu lo cu a cawh dih lai ti si Korin chung i vai paruk hlei sarih chung i ti vai i cawh lo ding tiah timi te kha Bible i a hnulei umtu ning te kha tlawmpal te van langhter hau. Korin hi zeidah si ti si ahcun annih hi khi city of sin an ti ve cu chawlet chawhrawlnak a tamnak hmun vai a si tikah khan misual an tam pah ve cu mikhi a hlei tein duh paoh a nungmi an tam. Mah ka Korin khi mu. Mah kha si tikah Thailand bantuk atu vai Manila Philippines bantuk khi an si pah ve cu. Mah bantuk an si tikah kha bantuk i Khrihfa pawl kha zumtu a simi hna pawl kha anmah rengreng kha an poinak cu kil Khrih thawngṭha an theih hnu ah khan a kil ṭhanmi kha an tam pah ve cu mah hna pawl hi. Si lo hmanh ah Khrih thawngṭha an theih hnu in a hlan i Khrih thawngṭha an rak theih hlan i an nunning hlun i a rak kir ṭhan lengmang mi kha an um pah lengmang ve cu. Cu context cun Paul nih a chimmi si. Cucaah cun anmah hi kha bantuk pawl sinah khan kir ṭhan lengmang hlah u, anmah bantuk bantuk nunning khan nung ṭhan lengmang hlah u timi te kha hika zawn ah hin vai a chim duhmi si. A context te kha vai zoh thiam ngaingai a haumi a si. Kannih cu cu bantuk cu kan si ve ti lo cu tu ah hin cun mu. Sihmanhsehlaw tu zing zong ka chim cang bantuk i nangmah kha naa seihchiah bak ve lo a si sia khan cun khi stay away from them kha ṭha ko eh a hlat nawn tein kha. Sihmanhsehlaw anmah he kan i komh i Jesuh Khrih cun a komh bak ko hna. A komh hna i anmah tu kha Pathian pennak chung i an rat khawhnak hnga ding tu khan a ṭuan. Mah bantuk i a tuah bang cu Malaysia te hna an um ve taktak ko. An kal i anmah sin te khan an i kom i Khrih thawngṭha te an chimh hna i Khrih pennak Khrih khamhnak an co khawh nakhnga ding caah heh tiah a cawlmi zong cu um ve ko. Korin contact ning in cun nunning hlun ah a kil ṭhan lengmang mi an kil ṭhan lai tikah a thinphan piak tuk hna. A thinphan piak hnu a saihchiah hna lo ruangah a kilmi hrim kha an hmai ah hmuh lengmang mi hna a si ruangah khan ti cuti te cu van in let ko ning law. Siseh. Pahnih kha pahnihnak le pathumnak kha pahnihnak kha vun let hmasa law pathumnak kha a herh ning in. Khrihfami Bawi Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si ti a zummi paoh hi thlarau a kan pek tiah kan zumh. Thiang Thlarau kan chungah um ti kan zumh. Thlarau kan ngei dih ti kan zumh. Kan Bible cherhchan cu Korin cakuat pahnihnak dal khat caang 20 le caang khat in caang 20 le caang hnih a si. Nanmah he kanmah he Khrih ta kan si ti fiang tein a kan hngalhtertu cu Pathian hrimhrim kha a si. Amah ca i a kan thleidangtu cu Pathian ṭhiamṭhiam kha a si. Pathian nih cun amah ta kan si hmelchunhnak kha kan cungah a khenh i kan ca i a kan chiahpiakmi a dihlak amah khan ca khan kan lung chungah Thiang Thlarau kha a kan pek a ti. Nanmah ca he kanmah ca he Korin khua Khrihfabu hna kha mu Jesuh Khrih cu khamhtu le ka Bawipa a si ti zummi vialte hi Pathian Thlarau kan chungah pekmi Pathian Thlarau nih a kan bawmhmi kan si dih ti kha kan zumhmi a si. Kha hna nih Bible rel ning tu kha kan chimmi a si i cu hna nih Bible kan rel tikah cun Pathian fa kan sinak Thiang Thlarau bawmhmi kan sinak chung khan kan rel lengmang te kan ca sullam ngei tuk. A lengmi ca rel sawsawh ding Bible ca si lo, zumtu ca i rel ding i kan chimmi kha si timi te kha a pahnih kha ka vun kemh ko lai mu. Cucaah ICBC cu Pathian Jesuh Khrih a zummi lawng te kan si khawm tulak Bawipa si ten nunnak dihlak na zum Jesuh Khrih ka ta ka si na ti cang tu cun a ta na si hmelchunhnak kha na chungah Thiang Thlarau an pek ve. Kha thlarau tu kha nangmah nih Pathian duh ning in Pathian nawlbia zul na um deuhdeuh tikah na nunnak ah khan lawmhnak um deuhdeuh lai, a ṭhawng deuhdeuh lai, Bawipa nih nun a hman deuhdeuh lai ti tu kha Cathiang na kan cawnpiaknak a si ti kha kan hal duhmi kan leh lo sual si le vun chim ṭhan ti lo pahnih kha ka vun kemh ko mu. Ezekiel chung a rak tim zong kha ma kha kha ko lungthin thar kan pek hna lai, thlarau thar nan chungah ka khumh lai, nan chungin lung bantuk a hakmi thinlung kha ka chuah lai i titsa bantuk a nemi thinlung kan pek hna lai. Jesuh Khrih kan hun i pehtlaih tikah khan dakaw a han a hakmi kan thinlung te zong kha a vung nem khawh ve cu ka chim bantuk khan keimah te hna minung zong hi dakaw atu bantuk ka si khawh ve cu nan tlamtlin khawh cu um lo khamhnak kong kan cawn lo cah mu khati khan kan i fian ah ṭha hnga ti kha ka van chim duhmi si. Cun a pahnihnak kha nu kong kha si i a har ngai i Bible thiam tampi kanmah nak zong cauk tampi a ṭialmi hna zong nih hi hrilhfiah ding a har ngai an timi a si ve. Judah mi hna nih nu an hmuh ning a si a cunglei na ṭialmi zong kha a hmaan ko ti bak ko nu cu cawnpiaktu si ka tlak lo timi te hna kha si tikah mu i a tlangpit a donghnak i a vun chimmi nu cu fa an ngeih caah khamh an si lai timi hi Bible hrilhfiahtu a cheukhat nih hin zumhnak le nu nih nau an ngeih i lungsau tein in khawhnak an ngeihmi bantuk he khin an tahchunh tawn caah nu zong nih hin zumhnak an ngeih caah zumhnak kha nau an ngeih i temhtuarnak an in bantuk in aa tlaih vemi an si caah khamh an si ko lai ti ti kan hrilhfian dara maw a fawi bik e an ti. Bible thiam pawl zong nih is quite difficult to interpret an ti lengmang mi Bible ca si i Judah mi hna nih an rak ruah ning Evi cu thingthei bak a ei i mi vialte a sualtertu si caah a sual tuk silo mei kha contact cu vung chuakmi kha si a donghnak sinain Bible caah hin nu he pa he mi zei paoh a zummi caan khamhnak si ko ca a zumh ahcun khamhnak si ko lai ti tu kha chim duhmi si lai. Fa an hrin timi kha metaphorical zong a hman khawhmi a si men lai ti zong kha an zumhmi si har ngaimi hrilhfiah ding ah si ka lawm. Seh kan i lawm. Tihin siseh atu kha kut thlir mi khan ka han kan leh lomi tang sual maw? Eh vei kha Noah Noah lawng kong kha kan vun philh sual lai hmasa bik halmi si. Si ka lawm ngai i khi vun chim lengmang a si ahcun ka chim bantuk khan caan sau deuh pi cawnmi kha voikhat te kan vun chim tikah phundang pi zong khi a lawh sual lai caah Genesis dal khatnak in dal hlei khatnak tiang hi tuanbia bantuk a hrilhfiah harnak tete tampi um kan chim ahcun maw. Asinain a bik in hi Genesis dal khat in dal hlei khat tiang nih a chimmi kha nihin i kan chimmi Paul E. Little nih a chim bantuk khan no why Bible ca nih chim duhmi cu zei ruangah dah mi a tuah, zeidah aa tinh, tuchan thapa kan chim bantuk khan hi nin zeidah aa tinhmi si, minung sualnak hi Pathian i rem lo caah cu sualnak rong vawlei a ṭawl maw ti kha a biapi kha si ko. Khi sign bantuk in know how zeiti theng in dah ziah olive kung nak cun cu kung cu san deuh ṭung ti bantuk kha cu science pawl i an rian kha si ti kha chim bantuk khan science in Bible ca kha kan hrilhfiah ding a si lonak tampi um caah khan mah kha bantuk kha cutin a si caah mah lio olive kung cu e pe zet hrawng an sia ti bantuk kha hrilhfiah um hlei lo dakaw. Cun vawlei cung tlang sang bik Everest si caah kha kha cu a si kho si kho lo ti te hna zong kha Bible ca nih chim duhmi si lem lo. Minung sualnak Pathian a bia bantuk tein vawlei a rak ṭawl. Pathian a zum, a bochanmi hna mah le chungkhar an luat. Bawipa nih vawlei zong hi sualnak ruangah a donghnak cun mei in a ṭawl ṭhan ve te lai. Zumtu hna cu Jesuh Khrih lawng chung kan luat, Jesuh Khrih chung kan luat te lai ti hna kha a thawngṭha si ko caah know how sai nih proof aa timi know how kha cu na kawl lengmang ahcun a tam tuk lai. Hrilhfiang tampi um lai nain know why zei ruangah mah Bible zeidah aa tinh, zeidah a duhnak si ti tu kan fian ah khan cun za ko rua te ka ruah. Siang kho hnga maw? Siseh, kan i lawm. Kan caan a vun liam pah i te vai ku cung cung pa kha tunai kha kut thlir hmasa mi si vun hal hmasa seh. Cun hika lei hin duh duhtling nu kha a si lai mah di cun vai kha pa bik kha si lai ma kha pahnih kha hal law ka lei kha za seh cun ka lei kha pakhat hodah a thlir mi si kha thlir cia mi ti si ahcun vei ah hodah thlir hmasa upa hlun kha siseh law te mah pahnih kha pahnih veve kha vun hal u law mah cu cun kan caan kan vun zoh chun pah lai i zei paoh si hmanh a ruah zei kan vun i thiam hna lai. Secun keimah te ka lawm. Kei cu Bible hal si loin atu le lo se CBC USA ram chungah hin Khrihfabu zeimawzat ah khin i ṭhithruainak kan ti lai maw, zumhnak hram kan ti lai maw, mah ahcun a hung chuakmi te khi ka chim lai i Bible nih zeitindah a hmuh timi tu kha vun ka chim, vun kan chim u law ti ka duh. Nan theih cia zong si lai. Zumhnak hrampi mobile law maw zumhnak i Khrihfabu nih kan zei maw Khrihfabu pakhat pahnih ah a ummi cu Khrihfabu chungah member tling a si nain kum khat chung aa pumh lo le cun kum khat chungah cheuhra cheukhat in pehtlaihnak a um lo ahcun phuah siseh timi hei ti bantuk silole a kong ceih siseh law a kong hlat siseh timi bantuk khi a um. Cucu tah Bible nih zeitindah a hmuh ning le thil ṭha maw si maw ṭha lo maw kan i cawn cio lai maw timi kha Bible sin dingin kan chim kho hnga ma tiah. Kan i lawm. Upa Hlun kha van dir lawlaw ko. Mah ti cun ka lei khan van si lai maw? Kei cu video kha ka duh theng lo. Ah, se biahalnak ka hal hlan ah chim duhmi ka ngei. Vei se nihin ah bibik bibik ka ti hmet lio mi nih ka auh lengmang eh. Chan Bawipa he. Chan Bawipa kan cawnpiak lio ah khan thil pahnih ka lung khin ummi te khi um. Evolution kong an chim ah hin amah chan Bawipa lawng si loin khuazakip te hin Khrihfa mi nih evolution kong an chim hin zawn kan ra ti lengmang hi si. Evolution cu mah cu si lo. Zawn kan ra ti si lo. Zawng phun khat kan si ti deuh tu khi si. Kan thawhkehnak a khat ve ah species niam deuh in kan i kan i thleng lengmang in kannih cu minung kan phan zawng cu zawng an phan ve ko. Anmah khin kan ra lo ti kha si. Mah cu an palh dih ve nih Khrihfa mi nih Mizoram hrawng in khuazakip te an palh. Zawng in kan ra ti si lo mah kha palh sual hlah u tiah von thanh kan duh hna. Pahnihnak cu ka question cang lai. A phi ka hngalh. Ka hal dingmi a phi ka hngalh. Sihmanhsehlaw ka hal lai. Vei ah mizapi cawnpiaknak evolution le creationist le evolutionist cun um cu mu phu hnih in an kong he ka leh lai nak sau tuk cang. Evolution hi theory si ti lo tu ahcun vawlei cung nih cohlan mi si cang. Creation tu hmanh an cohlang lo deuh cang tu ahcun vawlei cung ah mu. Evolution cu cohlan dihmi si cang theory si ti lo. Annih cu aa dan tuk ning cu atu young earth Young Earth evolutionist pawl nih cun a ti. Nihin theng ka si lo voi dang zong an timi cu vawlei hi kum thong ruk an chiah lengmang. Bible nih kum thong ruk a ti ti phun in an chim lengmang e. A taktak ahcun a tuaktu cu James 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 Ussher Archbishop James Ussher a si kum kan hnulei kum 400 ah khan a tuak lengmang tikah vawlei vawlei ser a sinak hi BC kum thongli le kum li August October ni 23 si ti. Mah cu an i lak i a hmaan le hmaan lo zong check ti lo in si rua tiah ka ruah. Cun a tuak ning zong khuazei zawn ah a palh kho maw ti zong um ti lo in an lak rua tiah ka ruah i an proof nak hi ka hmu bal lo. Mah cu si mah ning cun kum thong ruk an ti lengmang tikah kan Bible ca nih kum thong ruk tiah chim sehlaw a dawh an chim ning ahcun e kan Bible cauk Genesis a ngan pakhat in biathlam a dongh tiang ah hin kan Bible vawlei hi kum thong ruk a si tinak a um maw khika telah maw cu hal kan duh question si Seh kha ka lei kha duhtling nu ma cu cun si ma kha kha pahnih kha sala kan vun wrap up lai mu. Ka lawm. Um, Laimi lak i kan i bochan bikmi kan upa te pahnih hna nih an kan phit hnga dingmi question vei a si cahan ka lunghmuih khun. I hal ka duhmi cu Psalm number pakhat chungah khin miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si a ti. Tu lio ah American election zeitluk in dah neih cang. November zarhkhatnak ah si cang lai. America nih thil a cangmi hi spiritual warfare a si. Thlarau raldohnak a si. Tiin zumtu vialte nih kan kan zumhmi kan pommi kha si kaw. D le R nan timi nan chimmi te um ruang ah khan. D nih zeidah a dirpi? R nih zeidah a dirpi? Kan i fiang dih. Pathian nih a huat tukmi lakah pakhat aa telmi cu a sual lomi thisen chuah a si. Cun Sodom le Gomorrah a rak hrawh kha nu le nu, pa le pa sualnak a tam tuk ruangah vancung hmanh in kat mei alh in a rak hrawhmi kha si. Cun an dirpi rihmi cu zeidah si ti cun nu kha nu na si ko, pa kha pa na si ko ti Pathian nih a kan ser ko mi kha na duh cun nu na si kho, na duh cun pa na si kho tiah Pathian duhnak a dohmi si ti i kan theih ko mi kha zumtu a ne nih zumtu pakhat nih hin kan zumhnak kha fiang tein fek tein kan i dirpi ding a si ko hnga lo maw? Minung mithmai zoh le thil dang vawlei thil kong ruah in kan zumhnak kha kan zuar sual lo ding hi a biapi tuk lo maw? Ki ah kik lawlaw, lum ah lum lawlaw ding kan si ko lo maw? Timi te kha. Siseh. Ka lawm. Kan i lawm. Kha donghnak biahalnak kha siseh. Halnak caan ṭha ka hmuh ve caah kaa lawm tuk. Mah ka hal dingmi hi Pathian dawtnak ka theih ka ten a ka buaipi zungzal tu si i ma ca cun atu ah ka hin kan i bochan mi hna pahnih an um tikah pathum an um tikah hal loin ka um kho lo i ka vun hal tak nak hna si. Pakhatnak cu Pathian kan thangṭhat ning kan biak ning ma hi si i chan tiluan ning hin ma kan thangṭhat thangṭhat ahhin Pathian nih a duh ko maw amah nih thangṭhat ning te khi a ning le a cang te khi a kan serpiak mi um ve maw Bible caah mah kha pakhat a pahnihnak ah Bible ningin Bible ningin ti si lengmang nan nan kan chimh nan kan cawnpiak lengmang tikah Bible ningin kan ti tikah le tunah nihin chun i kan cawnnak zong khan nu kong khan nan vun chim tikah khan nu cu cawnpiaktu ding an si lo te Bible cu chungah ummi si fon tikah Bible kan lonh maw maka kha pahnihnak cun a pathumnak cu Bible cacang in ka vun chim ka vun rel le Johan hlei nga chung i Johan hlei nga a hme hlei ruk i nan nih nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna tiah Jesuh nih a ti a zultu hna kha a ti hna pahlei hnih a thim hna ti ke Bible ah a um i Biathlam 21 Jerusalem thar ah khan Bethlehem 21 hleili ah khan khuakulhnak vanpang cu lung pahlei hnih cungah bunh a si i Cu lung pahleihnih cungah cun tuufa lamkaltu pahleihnih hna min kha an i ṭial ti si tikah mah ah hin keimah tein kaa hrilhfiah ning ahcun Judah Iskariot kha vancung khua ka kaiter. Mah cucaah cun mah hi te hi zaangfah tein nan ka hrilhfiah kho lai maw timi kha kaa lawm tuk. Seh kan i lawm. Mah vial kha biahalnak cu si ko seh law ti. I pakhat hnu pakhat khan hika lei hal hmasa mi khan siseh law cungcung pa i a halmi kha nan pakhat chingchang paoh nih khan leh khawh van i zuam ko selaw cungcung pa chan ṭha pa nih Vai kum khat an rat lo ahcun si oh, timi kha ma phungphai bylaw ti bantuk ngeihmi kha oh mah kha kha cu Khrihfabu nih khin vai zei kan ti lai anmah khan duh hna lo anmah kha kan zohkhenh ti hna lo tinak khi si loin keimah ka ruahnak ahcun Khrihfabu nih a tei a tei hnga ding tiang khi a zoh vemi khi min lawng a rak ra ta i a duhnak poah a va vak a vak i a va vahnak hmun a phat khat a va ton tikah khan ti Khrihfabu nih a va kal hnawh in a va kilven khawh lo ding ca kha maka kha a tei tawk te kha ca khan anih nih a ruah vemi si lai tiah ka ruah. Tahchunhnak Khrihfabu fate hoi hna nih cun hi min te lawng a rak ra ta a rak chuak bal ti lomi kha pakhat khat va tong seh kan va kilveng kho ti lo cu. Cucaah cun an tei tawk te ca khan an vai an tei hnga ding tiang te mission khi amah kha Khrihfabu in kan chuah kan duh ti lo ti pungsan khi si loin an tei hnga mi chung tiang an minung an i pehtlaihnak ding ca khan hi cu kan mi si ko timi an tei hnga ding mi chung te i an vai an i chiahmi te si lai ti khin mah ti khan ka zumh i va si kho seh law cu si kaupi in khi zapi te sinain kha bantuk ti zong pakhat khat tong seh law an khi an zuan hnawh ṭhiamṭhiam ko lai cu an kal hnawh ṭhiamṭhiam ko lai Bible he against an umnak a si lem lo ti kha mah kha ti khin kei ka hmuh ning te van langhter ta ka duhmi si. Seh kan i lawm kan i lawm. Vei kha atu i duhtling nu i a halmi kha di le ar kong kha van let law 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 a tang kha. Siseh di le ar kong kha ti si kei cu tihin khan ka hei ruah pah pah i nangmah na ruah ning zong kha hmaan si kei ka pom khawhmi ṭhiamṭhiam si ko i vei hi kei ka hmuh ning ahcun pakhat te ah zeitindah ka hmu ti si ahcun ka zumhnak kong ah hin ahohmanh kaa bochan hna lo. Ka zumhnak kong ah a zei bantuk cozah zong kaa bochan hna lo. I don't need any help from the government. Ahohmanh kaa bochan bak hna lo. Help ka hau lo. Keimah Pathian ti makha kha keimah le Pathian kha kan i pehtlaihnak te le keimah nih khan Pathian kha kaa bochan lai i Pathian nih a ka duhpiak lomi cu ka duah lai lo, ka duh lai lo, vai vai Pathian nih a ka duhpiakmi te tu kha kaa zuam lai. Cozah nih ka bawm hna hlah seh, cozah zong nih bawmh ka hau fawn lo ti khi kei ka zumhnak kong ah cun khatite khan ka kal ning a si. Tahchunhnak si si ahcun a dangdang kong ah cun kaa bochan ve ko hna lai nain ka zumhnak kong ah cun hohmanh nih ka bawm hna hlah seh, keimah tein pei kaa kilveng lai, keimah tein Pathian bia in ka nung lai i cu Pathian bia nih a ka duhpiak ning te khan kal ka hlang lai ti khi mah khi khi vai ka duhmi ka kal ning te cu si ti te kha van langhter ka duhmi si. Kan i lawm, kan i lawm. A tangmi pahnih kha a bawipa nih Eh, siseh theih ciami le cu hau ma hau lo he vai evolution kha zong in kan chuak ti nak nak khan zong phun khat kan va si zong ah khan kan i thleng lengmang i atu minung han kan chuak ti tu kha cu a si ko tiah ka ruah. Minung khan kan rak si hmasa lo. Kan i thlen kan i thlen hnu ah khan zong kan chuak ti si caah khan atu vun chimmi kha kan chimmi ah khan aa kalh tuk lem lo dawk ti kha pakhat ah vun chim ka duh. Pahnihnak ah Bible ca kum thong ruk theng Bible ca a si ti hi um bel lo. Nain Young Earth Christianism pawl nih cun an ti ve mi cu vawlei hi million years, billion years a cang ti cu a si kho lo. Zeicahtiah Adam chan in kum an vun fonh lengmang tik a si kho lo ti tu khi a si i kum thong ruk ti hi Bible ca ummi si lo. Kum pakhat hnu pakhat tun vun chim bantuk khan scholar tampi an um ma kha kha ni noi hna dispensationalist te hna hoi hna ni khan cun an vun tuak chih ni makha kum thong khat khan ni khat he aa tluk tiah Sam number 90 khan vun fonh tikah ni sari ni ahcun Pathian cu a din bak caah kum thong tu hi cu kum thong khat chung kan lut ti te hong kha tampi mi kha kha Bible ca mi si lo an hei tuak mi si ti kha cu na hngalh cia mi kha si ko lai. Khatiang kha vun leh ka vun leh khawh mi kha si ko selaw hika i a vun kan hal mi kong ah khan Paul nih hin Korin cakuat chungah hin mah kong hi a bik in a chim tiah an ruah ciomi a si i Korin cakuat 12nak in 14nak hi hi bantuk problem deuh tete an ton ruangah hin Pathian biaknak chung zong pakhat nih kei holh theih lo ka ngei e rak ti i pumhnak zong ṭha lo i hna va hnawh te hna um ruangah khan zeitindah nan biak lai? Guitar nan tum lai maw, khuang tum a poi maw, drum tum poi maw ti bantuk te hna kha minung nih hi Bible ca ning a si ti awk cu a um lo tiah ka ruah. Zumtu hmasa hna chan ah cun kan theih bantukin kanmah bantukin music system le dangdang zong an rak ngei lo i Pathian rak thangṭhat ko i. Asinain Korin cakuat pakhatnak dal 14 caang 40nak asinain zei paoh zei paoh kha dawh te le ningcang tein tuah u mu. Dawh te le ningcang tein kan tuah khawh dingmi thil kha a si kha a hau. Zapi kan si caah Khrihfa bu kan si, Khrihfa lawng kan si ti lo caah guitar bantuk kan si hau ka ti tawn. A cheukhat cu a kua um, a cheukhat cu a ṭhiam, a cheukhat cu a lai um. Asinain a ṭhiat ruang khan a poi lo. Nain a kua he khan a khi cu aa hngih ve a hau. Ah, thlarau nih a ka chimh timi zong hnahnok i tuah kha Paul nih duh bak lo ti cu Cathiang fiang tein um ko caah mah belte cu mi zoh tuk in mi nih uk tuk in Pathian thangṭhat awk si lo tiah ka ruah. A bik in ka professor pa zong a rak chimmi ka thinlung um ngaimi cu Pathian kan biak ahhin kanmah le kanmah kan i philh awk si tiah a ti tawn. Pathian he a thuk tukmi pehtlaihnak in kan i pehtlaih khawhnak hnga ding ca tu kha biapi a ruat ko usih law a cheukhat cu ti a si khawhnak hnga ding caah piano ungli an vun tum tikah Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte hi an vun tum tikah kan chungah khin thlarau bantuk a lutmi zong kan um ve ko. A cheukhat caah cun drum bak vun tum ve lo ah khan cun a tui kho lomi zong kan um ve ko. Kan serem ning kha a khat cio lai lo tiah ka ruah i kanmah le Pathian kan i pehtlaihnak kha biapi bik in ruat in Pathian si thazaang kan lak khawh bikmi kha a ṭha i khamah belte cu keimah duh ning lawng ti si a bu kan um caah zapi te kan i hrawm khawh hngami guitar bantuk khan harmonize khi kan tuah ding tu cu a biapi ti te kha Pathian biaknak kong ah khan vun chim ka duhmi kha a si ko. A dang a vun halmi kha ka vun leh chih dingmi ah khan nu kong kha cu kan chim lengmang mi ah khan um pah ko rua tiah ka ruah i a donghnak te ka chimmi kha a si i Bible ca chungah hin a dihlak hin cultural norm, a dihlak hin universal norm tiin ti diawk a ṭha lo. A cheukhat cu thlen awk um bak ti lomi ready made bak a simi um bantukin nihin ah voksa ei hlah u a ti kan ei ko cu aw. Nga hmenh ah khan phok pher um lomi cu ei hlah u ti bantuk te hna kha um ko. Nihin kan chan ah dietary law ti bantuk in kha kan lak ve ko. Nu pawl biakinn chung nan luh tikah nan luh khu a ti bak ko. Korin khua pei ti ko hna cu kanmah kan ti ṭung lo kan ti sian cathiang si ve hnga lo cu ah. Kha bantuk kha cultural norm rak um ve caah kha bantuk nunphung le sining nih a hip ruang ah kha bantuk a rak chimmi kha si. A lu khuh le khuh lo kha a khor mesen a si lo. Kha chan lio i nu nih samthlah in tuchan bantuk an rak um tikah hlawhhlang nu bantukin mi zoh hnawmh awk um lo tein nan nih cu thianghlim tein upat awk tlak tein um u ti kha a biaphi si ko caah kha bantukin culture nunphung ah a pehtlaimi kha cu kanmah zong nih dawtnak, ṭhanchonak, mi vialte i ruannak he remhchun khawh le hman khawh si ko ti kha kan zumh. Bible ca sal hna nan bawi le nawl ngai ko ti si ko. Sal zuatnak cu ṭha lo tiah kan doh tikah Bible ca ning a si lo kan ti kho lo. Kha bantuk tete kha cultural norm, universal norm um ko tiah Kenneth Coden Baptist Scholar pa rak chimmi te kha a donghnak zong kan chimmi kha si i cun Bible ca kan hrilhfiah ti khan donghnak ka chim bantuk khan love cungah dawtnak mithman khan bet i zuam zungzal usih law midang a dawn khantu. Is it true? Hi Bible ca hman hman Bible ca nang biafang ning hman hman lo tiah telikop zoh bantuk in zoh si lo in Bible ca tung kha thil kan zoh i does it work? Ah hi kan rel ve Bible ca hin zeitin dah rian a tuan, zei thil ṭha dah a chuahpi, zei dawtnak dah a chuahpi ti tu i kan zoh ah khan cun a fiang ko hnga ti kha ka vun chim duhmi si i Khrihfa upa hna cu Bible ca hrimhrim a ummi si ko. Rom del hei ruknak ah deaconess ti um ko i tuchan i kan lehkhan lo awk cu a si lo tiah ka ruah. Ka lawm. A tling ma tling lo Kan i lawm tuk. Halmi kha. Tling nawn ko rua ka ti. Na Eh, okay, okay, okay. Si makha Johan nih vai keimah nih kan thim hna ti vai nanmah nan ka thim lo timi le biathlam i na peh ton nih Judah Iskariot van cung khuan a kai mi ka cu ka zoom lo. Zei ruang ti sia kha bantuk khan cu interpret ka tuah ngam lai lo kei cu mu. I bika biathlam cu tlawmpal te a ṭha te study tuah lo cun a ping le pang chimnak si i keimah ka vai ka hin leh khawhmi ahcun khi Judah Iskariot zong biathlam ta lak in a kai ko lai vancung ah timi tu kha cu vai khi kan hna kan tlak pi lo ti tiang lawng khan let ko rih lo mu cun ka u u bai nong nih ka u ceu zong nih a chim pah mi le ma cun Noah kong an chim te te kha Genesis chung kong te an chim mi te kha tlawmpal te van kil than ta ka duh mi cu si ti sia cun vai Bible i literature a kal ning dan ah khin Genesis khi a ngai ngai te ti cun Bible i literature type ah khin mit ah aa tel cu mit timi cu dandai khi si Tahchun a Christian a khongh te hna hi Babylonian mitin an i lakmi si men lai ti hna zong um ve cu. Mu cucaah cun thuk deuh lengmang chim khawh khi a si i tahchunhnak ah mit bantuk a simi a simi kha histori historical history bantuk in na zoh si si ahcun a qualify bak lai lo. Sinain cu mit cu danai bantuk a si komi cu message cu a ngei peng cu. Chim duhmi message a ngei peng timi kha kan chim lengmang mi kha si vai history pungsan in ziah tlang sang zong si tung lo vai thingkung sang zong si tung lo ti pungsan khan cun history pungsan scientific pungsan proof ding ah khan cun mit bantuk te i tial ko mi cu dah a si khawh leh hnga mu Sinain chim duhmi cu a ngei ko, message cu a ngei ko ti te kha kan kal lengmang mi, kan chim lengmang mi von nolh tak ka sia herh mi te van von tenh ta ka duh si mu. Kan i lawm. A peng pa kha voi ah caan kan van pe ta lai. Ka lawm tuk. Vei si siam a mamuai nih a halmi nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai timi kan siate nih an vun kan lehmi kha ka khat hnih te vun peh ta ka duh ve ko ka sia herh ngai te. A bawipa nih a kan chimhmi ah Bible ca nan rel tikah up and down cun back and front nan zoh chih lengmang lai a timi te kha mah te kha ka vun i lak lai i hi Bible caang ka vun rel tikah hin sentence pakhat a vun relmi chungah khan a dong lo. Sentence pakhat chungah a ummi cu tihin si a zapi tein rel ahcun sihmanhsehlaw nu cu fa an ngeih ruangah hin khamh an si lai. Toidornak lungthin in zumhnak le dawtnak le thiannak chungah an um ahcun khamh an si lai tiah mah kha full sentence a si. I Mirang zong in kan vun rel ṭhan a si ahcun NIV ah a ummi cu but women will be saved through childbearing if they continue in faith, love and holiness with propriety tiah a ti. Mah hihi zei he dah aa lo tiah kei ka vun i fian ning ahcun Praise and worship pawl cu zarh fatin te guitar nan tum i hla nan sak ahcun khamh nan si ko lai. Bawipa Jesuh Khrih nan zumh ahcun ti khi a hong si rua ka ti. I cucah cun a cungah khan a ummi cu nu le pawl nu pawl cu cawnpiaktu si ding ahcun kaan duh hna lo. Cunak cun atu nan dirhmun ahcun va ngeimi nan si i innchungkhur khar ah fa nan ngei i innchungkhur kha ṭha te nan zohkhenh ko ahcun mah kha nannih cu khamh nan si ko lai i zumtu nan si caah nan rian cu mah kha deuh kha a si ko ti lei deuh khi a vun hoih hnga ma ti zawn te kha ka khat hnih te vun bet ta ka duhmi si ka lawm. Om. Ka vun dir ta tuah lai. Vei ah tuzaan he pakua tiang kan ti nain ten tu hi pahra a phan luklak. Zeipaoh si hmanh ah Pathian bia chungah kan lut i hika han kan sia te zong nih hin lungsau tein biahalnak an kan leh. Kan i lawm hringhran. Cun biahal nan duhmi zong um len rih ti fiang ko. Hika zong an biahalnak tampi a um i cu nih a langhtermi cu kan Khrihfabu nih hin Pathian bia theih duh, hngalh duh, fian duhnak ah hin kan ṭam kan halnak maw fiang tuk in a lang tiah ka ruah. An kan cawnpiakmi le an kan chimhmi zong hi kan cah sullam a ngei hrimhrim lai tiah zumhnak ka ngei. Kan siate cungah lunglawmhnak nganpi kan ngei ti kha vun langhter ka duh i kan i lawm tuk tina kan kut vun beng dih ta hna usih.